Vbene a ya reply Rita ẹre. You are free. You are free. So, a video, vbene Iyeke ya reply Frank, ọ ma make sense, because ya mwẹ rhie ukpẹ ye ọghuẹ nodẹ. Because wa page ọghe wa na wẹ ọghuẹ. Ma understand, imẹ gha ghe na wẹ, uwa ghi wẹ ọghe nodẹ, wẹ do gha gu ọmwa gbe ivẹ na wẹ ọmwa vbe wẹ ọghe. Ẹ di sẹ uwu ya khian. Wa gbe ne ọ da ye imoto wẹ, for example, wẹ a ma rre Maggi ba ẹre, wẹ a ma rre ivbioka. Wa ye imoto pass ẹre, wa gbe obọ ne ọ berra, I gha ghẹ nodẹ. Di sẹ uwu ye nọ. Ẹgbọn ne ọ gberra ma ẹgbẹra, ma ọkọ bolo bi je lọrọ, ma de do gbọ ni. Di sẹ uwu ye nọ. Vbene Frank, because wẹ na vbe ghe video ne Esther ru gie Frank. Esther vbe a gualọ Frank uwu. I dey follow, but sometimes I join bun. I hold na lie. Social media na. Imẹ keep ẹre. Na wẹ a musician wẹ ọna, na ẹkhuo na ma mu egbe zọ nọ, ọ nọ si ne odẹ vbe a te gu izi guan. Ma understand? Ọmwa na rinmwian na, emwi ne ọ ladian vbe unu ẹn sẹ ọre egbe. Imẹ ghe vbe ne ọkhuo na ma mu egbe ne ọ ya. Ọ ma ni dey settle. How can you compare yourself with a presenter ne emwi ne ọ lose? Emwa na sa na gbe egbe. E Frank emwi ọkpa ne ọ lose. A Very Dark Man emwi ọkpa ne ọ lose. Mama, eze Frank vbe ọghe Esther ni, ọni ma ẹdẹ kan mẹ yi ya tọ. Emwi ne ọ concern Frank. Emwi ne ọ concern Frank, I ru unu mwẹ jọ, because ọ ma rhie unu ye emwi ne ọ concern mwẹ for now. You understand? Emwi ne, eni mẹ ya wẹ vbe social media, emwi ne ọ concern Frank, emwi ne ọ wa concern mẹ, ọ gha ye miẹn rhunmwuda. I wa rre odukhunmwu na, danmwẹ ọ mama. Anything ne ọ concern Frank, wẹ erriọ Iyeki reply Frank. I vbe tama wẹ reason Iyeki na reply, ne ọ na ta ẹmwẹ ne ima ye Frank, ma Frank wẹ, ne iran na mu the man ladian vberriọ ni, wẹ ọ ma wa sẹ vberriọ ni, wẹ ọmwa ya mu egbe picture ni ya ladian ẹre, ọni gha iguyi, I watch the video. U ma understand, mama, I watch the video, ọni gha guyi. Ọ ma rhie ma wẹ I do judge Frank Victor, wẹ Frank Victor, emwi ne u ma, or emwi ne Iyeki u ma. No. U ma understand? No concern imẹ vbọ, ẹ mẹ guan ji na, wẹ na wẹ ma gha gbe a ye mẹ nodẹ, rhunmwuda nodẹ, ọ ji mẹ ladian. U ma understand? Ẹhẹn. Iyeki know, or she know the reason why she reply Frank like that. Frank know the reason why she is fighting Esther, Our Lady of Song. U ma understand? Frank know the reason why she is fighting her. Since ne iran ke a gu ẹzọ na, ma miẹn ọmwa ne ọ do si iran sota ne ọ settle iran wọ na wẹ vbọ na wẹ vbọ. Both of them, they know why they are fighting. That is not my business. Esther is my own. Esther is my own, oh, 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 oh. U ma understand? Ọ ghi mẹ wa ni ki. Social media, mama. Ẹhẹn. So, iran, emwi ne ọ sẹ iran na gbe na agbọn ma rẹn, ma ma rẹn, ma ma rẹn, u ma understand? So, ọni gi mẹ guan yi vbọ. E reply ni Iyeki do reply Frank Victor, mẹ ghe video ni later. I ma rre evba ni vba gha wẹ. I ghe video ni later, emwi ne ọ sẹ ne Iyeki na do ta ẹmwẹ ni wẹ, iran na wa ya mu picture ọmwa ne ọ wu nẹ ladian wẹ, ah, orhirhi ma gbe na, gbe yan ọmwa ne ọ wẹ ni, ẹhẹn, ẹ ma vberriọ ni, so, it's so sad. Ẹ gha nọ, ẹ Iyeki ta ye uwẹ. Family, emwa ne iran ke a gugu. E Frank ọrọre emwi ne ọ ya gbinna ẹn, yọn emwi ne ọ ya gbinna ẹn. Iran wẹ ọmwa ne Lizzy, ọ na gbinna ẹn. Iran wẹ ne Lizzy da kọ, vbe ẹgbẹ ẹvbo ne ọ ya khẹ egbe. Iye ọ bota, wa contribute, wa bota ye. Wa be nẹghẹ kha Esther bi hello. Iye ọmọ. Abi ọ ma ghi rẹn ladian nẹ. E TikTok mu ọmwa ladian vberriọ ni. Ọ nọ sẹ na mute ẹre ghe mwẹ, ọ ni. E TikTok wa gheghe wa mu ọmwa ladian. Mẹ wẹ mẹ wa scroll gberra kẹkan vbe video, e TikTok wa mu iran rre odun. I ma i gualọ. Imẹ wa protect, imẹ wa gbogba, ma imẹ ladian dẹ vbe ye mwẹ. Ọ mu imẹ ladian. Wẹ vbe wẹ na la vbe ban, TikTok ka mu imẹ ladian nẹ. Ya, obọ wẹ a touch ẹre. Obọ wẹ ma touch ẹre, mama. E TikTok ka wa rhie imẹ ladian kẹkẹ, I na dẹghe egbe mwẹ evba. I ma touch ẹre, I ma send a request. Ni mo kho I ma send a request. Yeah, that is all. Okay. La wa de fo wa ye, wa gie TikTok i mu uwa ghe odukhu, da ikpia bọba ni mẹ ya mu uwa ghe odukhu wa la ọ. Wa de fo wa ye. Mama, wa vbe do ghe video ni ye ki wu ni, ya watch ẹse. Comment section na vbe do jere na. Ọmwa, iye ki ta wẹ, ọmwa ni nọ ya mu picture ni nọ mu gie Franco, ọmwa nọ ghi mu gie blogger i mu gie o. Ẹ ye ki mu bọ a leave message na. Ya ghe ẹse. Ọ gu mẹ mwa ghẹ, ghẹ de nẹ. Ẹ ti do defend Jackie vbọ na o. Ẹ ti do defend Frank vbọ na. Ao. Ẹhẹn. Please, if you're on TikTok, can you unmute and see if you see it? Yeah. Facebook, can you see it? Uwẹ emwa ni rre owa na ye ziba, iran ghi ziba. Ọmwa ne ọ wa wu nẹ, lifeless, ne ọ wa khian, ne ọ ya mu nẹ, ne ọ mu picture, na mu a dee. Eh? Ẹ ma na, ọnii ye ki gha gu yi. Ya kpo nẹ ẹbọ na, eh? Ọ gha mu family style, Frank mẹ gu ẹ guan. Because wa rre na, eke mẹ ma na blame Frank because ọmwa mu gie. Emwi ne ọ rhie akhuẹ ye do ya gbinna later. You understand me, mama? Ọmwa ne ọ ya ye obọ ya mu ẹvbo evba ni do mu ladian. Ọnii ọmwẹ ọlọghọmwa, ọnii ọmwẹ problem. Iran mu gie Frank. Emwi ne Frank a vbe ya gbinna, ọ vbe gualọ. Ọ na vbe miẹn ya gbinna. Ẹhẹn. A na wa miẹn ọghe erha, erha ye mẹ gi mẹ wẹ wa lo vbe ye evba tie ni. Wa vbe mu ẹjọ. Ọyan, iran na wa mu ẹgun mu, ọyan kọ wa vbe na ẹwẹ ne ọ gu ya da. I wa vbe ma, I wa vbe da dẹ wa mu fiọ. Kede na sọpọ na. Wẹ, a gualọ emwi na ya rrie ohun ọka na bi. Ẹhẹn, ẹ nọ, wẹ, ọ lẹ ti, ọ mwẹ ti, ọmọ ne ọ gbinna vbe social media, ọ mwẹ social media. Ọnii ọ di ma vbọ. Ẹhẹn, ọnii ọ di ma vbọ. Ọ sẹ ne iyẹki na vbe guan jọ, ọnii ọ da ẹvbo. You understand? Ẹhẹn. Esther wa face, wa face Esther, wa face kẹdẹ a dee, wa la wowo, ovbi iye ne ọ wu wa rhie ẹre, wẹ Frank Victor, imẹ vbe lẹ media na vbe rinmwian uwẹ, la wowo, my brother. Lahọ. Lahọ baba ne baba, la wowo. La wowo, lahọ. Ha, ọ gha vbe bun gbe, I vbe tie aro baba, la wowo, Frank Victor. Lahọ, a ma vbe rhie udu ma rhie, ma vbe la udu uwọnmwẹ rhie uwọnmwẹ. Eledi ọsọn gu gbe ovbi ẹre kẹ do a dee, is fine because wa eva gba miẹn egbe vbe a khian tama wẹ ne uwa ya gbinna ẹre. But ọghe ọtiẹn ne okpia na, ne ovbi ẹre na, ne vbe la social media, ne ọ ko vbe, elejeti ma ne ọ vbe ji ma ghọghọ iwan ne ọ suọ la, ọ wa la kpan, ọ vbe la wawa. Elejeti nọ, la wowo baba, imẹ i vbe emwi uwẹ. Lahọ, la wowo, lahọ. Wẹ imẹ gua tafia, I tafia. Ekhọe ya balọ mwẹ, ekhọe ya balọ mwẹ. Ọ ma gi iyẹki vbe ya zin, ọ ye ovbi ẹre vbe do ya guan jọ. Ma vbe gie ya zin, ekhọe ya balọ ima ya fẹfẹ. La Frank Victor, baba ne baba, imẹ i vbe emwi uwẹ. Eh, lahọ. Ẹkpẹ. Ya wo, ya wo, diọkpa nọ, erha mwẹ, mẹ a lovbiẹ lele uwẹ. Wẹ vbene mi ya love uwẹ asẹ. Frank Victor, la wowo, enough is enough, please. Enough is enough, la wowo. Ẹ ne ta tama wẹ, wẹ te mẹ te mu egbe saga Felicia la do khọn na do ku mwẹ. Mẹ wẹ mẹ ma rẹn, emwi ne Esther gele tama wẹ, imẹ wa vbe people ekhọe. Ọmwa ne ọ gu, ọmwa ne ọ gi mẹ ohu, I fi di ekhọe. Yes. A video ni rọ. Ọmọ wẹ a te do saga iyẹki. No, ya analyze agbọn ya. Iyẹki na my sister, ọ gha rọ ghi khama, ọni mẹ ye. I don't know. Ẹ ya fi kue saga ma fẹ no. Mama mẹ rre evba na, mi a de ye. Ẹhẹn. You understand? I represent iyẹki ye. Enu atata, gu reply wẹ. Mama, anything what iyẹki a dey, I go chest am. I go chest am for my mama. I go chest am for iyẹki. Ya chest am. E mama wa vbe gie. Hello. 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 Ọmọ kan vbe ota. Ọmọ. Iran ye. Wa ya bota. Wa ya kọ itu wa ya. Bota je bokhian. Wa la wo, Eje wa la wowo, ọkhọ ọkhọ, ovbi Ẹdo ma ya khin. Ẹ ma khin. Wa ma miẹn ghẹ Ẹdo ma ya zẹ na. Ẹ ma wa zẹ. Wa gie ima tobọ ima, wa gie ima vbe rhie egbe ima lẹ. Ọ wu ukpọn owa, owa na vbọ ẹre. You understand? A i miẹn eke na, emwi ne ọ ya mwẹ ladukhun. My darling sister, Felicia, wẹ mẹ khian wa gu guan. Gu mwẹ guan. I've been hearing of you for many years. You understand? I've been hearing of you, but I never see you. Ma miẹn wẹ vbe otọ. Ọ wẹ, ikhuo ne egbe ọkhọ ya ru owa, ẹ ma ya ru tale, tale, tale. You understand? Enọsẹ ne I na wẹ ne I gu wẹ guan, my sister. You are making a statement now wẹ ne ọ la wowo ghe Frank Victor, ne ọ la wowo ne ọ mu ẹzọ ye otọ. Mẹ a vbe le emwa na vbe khama uwẹ, wẹ tobọ uwẹ. A yo gu mwẹ, ne imẹ ke danmwẹ, ne imẹ ke a rre ẹvbo ebo, ne I ke a rre ẹvbo ebo, ne mama ya ladian, mama kpa mẹ guan yọ ye live video. Vbene ogun a de sẹ vbe media ẹko a ghi iran, oko ni wo ne ogun gbe aviọ wẹ dare. Rhunmwuda uwẹ mẹ na ladukhun, my sister. U gha rhie emwi ne I tae, u rhie, u ma na vbe rhie, a sẹ emwi hia ye ne obọ Osanobua. You understand? Let me tell you, ọghe Rita na, ma vbe rẹn emwi hia ne ọ sunu vbe ẹkpo uwẹ, ọ wu uwa vbe Rita. Thank God uwa rẹn. But now, my sister, mẹ khian ye opportunity na ya tama uwẹ. A ye vbene egbe ya tọlọ ọmwa na tọlọ ẹe, tọbolo, my darling sister. U gha rhie orhie o, u ma vbe rhie, u vbe ẹwẹ. Wa ghe, okọ ni wa ma na rrọọ gu imiegbe, a rhọkpa gha miẹn egbe. Egbe ọre ban, ma i te do vbe miẹn egbe vbe akhuẹ. Okọ ni wa ma na miẹn egbe vbe Ring Road, a miẹn egbe vbe enu Benin. Emwi ọ vbe si emwi. Owu wẹ Felicia, wa ghi ye obọ si wẹ ghi ye ke wẹ, ah, ọtẹn mwẹ kọ, wẹ Sister Felicia, ah, u ye wa sẹtin time ne ọ rhuọn ọkpa na gu ẹre guan vbe media. U gheghe ma wẹ rẹn egbe ne evba, evba kha na rẹn ọmwa ne ọ gu egbe guan. A gu egbe guan vbe media na, oko ni wẹ ne ọ gbe ọ gbe. You understand? My darling sister, my darling lovely sister, I want to beg you. Sẹ emwi hia ne Osanobua. Wẹ tama wẹ na. Ẹ gia da egbe miẹn mudia ye mudia. Ẹ gia da egbe miẹn wẹ because of emwi ne ọ gberra, emwi ne a ru ẹre, wa do revenge. Ẹ o. Enọ wu wu nẹ, a rẹn ghẹ emwi ne a vbe ru wẹ vbe ẹghẹ ne ọ kpẹre, ọ da wẹ, ovbi iye mwẹ ne ovbi iye mwẹ, ye obọ ya wu ekhọe. Wẹ agbọn na, ọ ma biẹ, okhuo ma ne okhuo biẹ, ọ yan egbe ya mu ọmọ for 9 months, ọ do biẹ. Osanobua a vbe do miẹn wẹ ọmwa ni ọ lose emwi. Emwi ne ọmwa ma i miẹn vbe agbọn ma i khian sẹ evba, ovbi iye mwẹ ne ovbi iye mwẹ. Maybe ma ma he vbe miẹn egbe na, wa ghe one day, one day, one day a vbe miẹn egbe. La wowo. Vbene uwẹ vbe rinmwian wẹ ne Frank mu ẹzọ ni ye otọ, wẹ vbe tobọ uwẹ, wẹ gie mẹ vbe use opportunity na vbe ya gu uwẹ guan, wẹ vbe mu emwi ne ọ gberra vbe ẹghẹ nẹdẹ, wẹ vbe mu ye otọ, uwẹ emwi ni guan kan. Wẹ ne I tama wẹ na, la wowo. A ma rẹn eke ne a na miẹn egbe vbe akhuẹ. You understand? Like ọghe ọtẹn mwẹ nọkpa ghẹ Iyẹki ne ọ rrọọ. Ọghe Iyẹki ne ọ rrọọ. Ọmwa rhọkpa ne ọ i te gu Monica guan rrọọ. Ọ i te vbe rhie ẹmwẹ o, ọmwa, e Monica balọ egbe kẹkan. Ọmwa ne ọ wa vbe rhie ẹmwẹ ọmwa nọ. Ọmwa ne ọ ma sẹ Monica rrọọ. You understand? That the something ne ọ wa vbe khin, a wa vbe te na ta na, wa tobọ uwa, vbene uwẹ vbe guan ba wẹ wa mudia iyuẹ iyeke, wa gbe yọ ẹo, wẹ vbe tobọ uwẹ wa i vbe gu ẹre guan wẹ, na sẹ emwi hia ne Osanobua, vbe a lẹ egbe rrie na. Ọmwa ne ọ lovbiẹ ne odọ ẹtin wu vbe na. Mama, ma sẹ emwi hia ye Osanobua obọ nẹ. You understand? Ma sẹ emwi hia ye Osanobua obọ nẹ. Tẹti ma sẹ emwi hia ye Osanobua obọ. Wẹ 3 years, 4 years a ke saga mẹ. Wa ye miẹn miẹn ye ladian ke do a dia. E promise ni promise ẹre, wẹ ra gha wu, iye gha wu. Ọni wa rinmwian mẹ sẹ o, wa ẹdẹ waste saliva uwa, wa gu iye. Ọni, okay. Na wẹ rinmwian ọmwa, ẹ tu wẹ rinmwian ọmwa na vbe ye. Ao, ao, I ma wẹ ne Frank ghẹ gbe a lady of Sango. Wa ma understand the statement mwẹ. I wẹ boy na, brother na ne ọ wu na, a legend ọghe ima ne ọ wu na. Ne Frank Victor do a mu ladian ya, ne ọ do a gbe na, ne ọ la ghwoghwo. Ọni mẹ rinmwian yi. You understand? My darling sister, my darling sister. If you saga me, I saga you. Play back, you know. My darling sister. Social media, everybody know that. My darling. ọtẹn mwẹ mudia, wẹ na do ghe vbene explanation ghe boy na ye. Did you know wẹ e boy ni tae vbe na, ọ tae wẹ, ọmwa mu post ọni, ọmwa mu ọmwa post ọ. E Frank rre Nigeria ne ọ ya mu orinmwi ne ọ wu. E Frank rre Nigeria ne ọ ya snap ọmwa ne ọ wu. My dear sister, oko ni wẹ a le erhunmwu, enọmwa nọ ne ọ rẹn wẹ ne ẹ gha gbe uẹ. I ma do understand mwẹ. A le erhunmwu, a le erhunmwu ne owa ẹguẹ khọn. Ọmwa ne ọ sikẹ ẹbọ ni, ọ rre record family. Ọmwa rhie ekpa, ọ na rhie gie ọmwa ne ọ rre. Can you go and blame the person ne ọ do show a poster like that? Ọmwa ne ọ ya video orinmwi. Ọmwa vbe rhie ẹre gie ẹbọ ni. Wa ke a ta ẹmwata, a wẹ na gele gualọ ototọ emwi na na. A na wẹ na gualọ ototọ emwi na na. Eko ni wẹ emwi ne ọ gbe ekẹn, ọ rre uwu ekẹn. Mama, wa Wa ke a ta ẹmwata. You understand? Oko ni wẹ a ma ta emwi ne ọ rre akhae, akhae fo. Emwi ne ọ gbe ekẹn rre uwu ekẹn, wa sẹ emwi hia. You understand? Because ẹ i te boy ni gheghe a rhie eke ne boy ni, a na ba mẹ boy ni, ọ na tobọ ya snap ẹre. Did you know the statement that boy make? Ọ Mama, la, ya tọ ma contribute ye ne mama ta na. La ni make na correct eva. Ẹ ti ya rhie picture gie Frank. E Frank wẹ ọmwa ya ru video. Iran na I ma kha wẹ ta rhie post gie Frank. Anytime, my sister. You understand? I wẹ ọmwa, emwi ne Frank tae. Mama, la, hold on, eje. According to Monica, I mean, na ya, according to the video, akpẹ ọre ma. Ọ wẹ the person, ọ siẹn ne ọ wu, ọ mu picture ni. Ọ wẹ iran nọ ni nẹ, but ọ ni iran ma emwa ne ọ rhie fo irẹn ne ọ rhie gie Frank. Ah, ne mẹ vbe ta na, my sister. According to Frank, mama, according to Frank Vavana is that wẹ a man at a Destiny, MC or yeve something like that. Ọ wẹ ọ ya ru video, evba rhie na screenshot ẹre, ọ ma send ẹre ke Nigeria rre. You understand? So, emwi ne mẹ khian ta, Ubẹghe the matter khian. Mudia nẹ, mama, emwi ne mẹ khian ta vbọ. Emwi ne mẹ khian ta vbọ, mama. Mama Felicia. Vbe ọre evba ni ba, ọ ma ta wẹ ne Frank ghẹ saga anybody, ọ gho lo ẹtin ọyẹnmwẹ na. You understand? Thank you so much. Mama, a do ya rre wẹ, Mama Felicia, Mama Felicia, la ọ na wa sẹ emwi ya. E woman wẹ ẹyẹnmwẹ na. Wẹ ma bẹghe ọ wẹ saga vbe ota na vbe na guan na. Ẹdẹ ne erha wu ọ wẹ saga. Okay, now, I ma ghẹ emwi ye. E saga, mudia mama, e saga, wa da rinmwian na lahọ, lahọ, lahọ. Ọ sọn ni mẹ, 'cause e saga gbe ọmwa wa. Ovbi iye mwẹ, ovbi iye mwẹ, kọn, ọmwa na rinmwian na, ovbi erha, my sister, ọmwa ni rinmwian na, ovbi erha mwẹ, ovbi iye mwẹ, I ma rẹn ẹdẹ, I ma rẹn iran dẹ. Evbene ima vbe uwa vbe guan na, ẹ i na rẹn iran. But I do ghẹ gha miẹn emwi ne ọ zọ ru. Wẹ I tama wẹ na. Emwi na, eke na na gui ẹzọ, ẹzọ biọ Messi. Thank God the girl, Mama Felicia wa ta wẹ, a i miẹn ẹsọ, ẹhẹn, ya wẹ kene, kene ni mudia, ọ wa vbe tọ ghẹ ne ye mama, ẹ gbọ ma wa, you tell me, I tell you. Ọghe, ẹ saga gbere irẹn wa. Ọghe orinmwi ne ọ wu, a wa rinmwian wẹ ne iran rhie evbo ne iran ghẹ mu picture ni ladian. Any saga, any counterfeit. Oh, thank you, my sister. Emwi ne ọ khin, mẹ ma vbe, a miẹn arhunmwu ọkpa ne ọ khian support na ya, ọmwa ne ọ wu nẹ, na ya rhie lele erhan vberriọ khian, it's not good. Iran ghi rhie ọnii, iran vbe tama ẹn nẹ, iran ghi vbe show picture ni. But ọ ghe wẹ ke saga ni ghi rhie, ke saga rhirhi a ye, ẹgbọn ma wa. Ravita, ọmọ na show picture ni, I will be very happy. Wẹ sẹ baba. Iye vbe iye mwẹ, iye ghe saga ya rhie evba, vbe iye mwẹ, but no matter the condition, oko ni wa vbe bẹghe emwi wẹ a na vbe miẹn eke ne arhunmwu eva na vbe gbinna. Ukpogi a ye vbe sẹ evba, emwi ne ọ ye vbe ta ọ ye wa dọlọ. You understand? Mama, ọghe girl na, u sẹtin do wa dọlọ ni ma, wẹ wa rhie egbe ye uwẹ rre. Nobody. E social media ẹ ti wa dọlọ ni ma. Wẹ wa rhie egbe ye uwẹ rre. Di ma wa tẹ vbe ọ ya tẹ vbe na rre. Mama, FDJ, God bless you. Mama, FDJ, ẹ fi di mẹ fi dẹ re. Mama, wẹ sẹ kakabọ, you are so nice. Wẹ ya guan ba, wẹ guan wẹ a mẹ tu wẹ, woman. I ma ya dẹ, I ma ya dẹ. Wẹ wa rhie egbe ye vbọ, ihẹrọ wẹ. Esa ga. Osanobua lahọ. Mama, Mrs. T, thank you so much for your advice. Thank you, I appreciate. Ye nu gha re. But ọmọ ọkpa ẹ sẹtin settle emọ, ọmọ ọkpa ẹ sẹtin tama mwẹ ne a ya gberra je miẹn vbe ja je miẹn. Ẹ wa gbe yan agbọn mwẹ, wa gui. Ima wa yan agbọn mwẹ, ma viọ ya ada vbe ọkpọgba vbe Mama Blue, Joshua ọkpa rre evba ni. Fọ Joshua wa rre evba, ma viọ ye evba. Wa ni ta. Wẹ video na na kha na, ẹghẹ ne ọ ya wẹ saga, because why? Ma ni wẹ, ma na ta wẹ emwi ya, emwi ya ghe. Re, because of saga ni, of saga so wa rough igbera, ighe. Except iran a gia ẹre. La wa ti tama ni woman na wa tama wẹ ghẹ. Wa wẹ ne iran tie ẹre ban. Ma i yere. Mrs. C. Iran bun, a tie Motosọ, a tie Doctor, a tie. Eri wa bo nọ ye tẹ ya. Vbọ wa wo, udu ẹ ma. Okay, ọvbokhan nu kha, ọmọdan, ọmọdan nọ je party jẹ. Ẹhẹn, vbọ wa wu. Iye mu picture ra ladian. Mama wa do, a nọ ta na wẹ wa wẹ tọ mu picture ra mwẹ ladian, ya miẹn wẹ rre social media na. Ẹ o, wait, listen. Okay, Mama. Iran, da nọ wọ kie, da nọ wọ kie ban. Iran wẹ wa rre live video. U do tama wẹ iye emwi ne ọ wa. Except a blogger you. Asẹtin wẹ ma nọ ta ni wẹ doctor mu picture, ere je, Mama Felicia ladian. Mama Felicia ladian. Ẹdọkpa nọ ya. YouTube ọghe, e picture mẹ ye ya, e picture mẹ ye ya build YouTube ọghe. E picture mẹ ye ya build YouTube ọghe. E Monica, Igbele ya. I report ya my police. E video kha mwẹ na vbe. E Monica. To matter no offend yẹn sẹ. Wan wa miẹn wa na ba like. Ọ ma miẹn wẹ ne saga ẹ. Eni yo rre ye. Yo, enogie. Ọ mwẹ set ni to ta ghe, my love. Mẹ vbe ghẹ, thank God, woman vbe a ghẹ, mama. Ẹ ọmwa na vbe ghẹ. Because always Ẹ vbe ọmwa na ghẹ. Wẹ ye owa, Yesu. Ọ ya mwẹ band na wa band ẹ. Because ẹ ma make sense. Mama Jennifer, Mama Felicia. According to emwi ne mama tama nọ rre center. Emwa ni, since ọtẹn ra vbe nọ, ọtẹn yu ẹ ma ẹ. Nọ na, nọ vbe ye ra, nọ vbe gbe ya ghẹ, rhunmwuda nọ na vbe ọtẹn erha ni. Ma da sa, ọni ma miẹn wa ye. Ẹ o, ọtẹn mwẹ, ọtẹn mwẹ, ọtẹn mwẹ, ọtẹn mwẹ, ẹ te gbe mwẹ ni rre, ẹ te gbe mwẹ ni rre, gi iran saga ẹ, wẹ ma wa saga ẹ na. Wa gie ẹ, a saga ye mi rhunmwuda erha nọ rrọọ mẹ ta. Vbene uwẹ vbe Lare o, lare. Lare, lare, mẹ a nọ wẹ ọta, oko ni wẹ nene ọmwa te wu, dọmwa nọ i wu mọ i te wu a, la wo wo. Oko ni wa sẹ oji khian, la wo wo, wa gia, wa yan ghan wa. Ẹ ya, a wẹ do wa ya ta baba. Because mẹ ta ba mẹ te ọkọ bọ wa wẹ ni ri ure na wa. Àwa rí pọpọ yẹ mama na bọ wa gbẹ yẹrẹ ra wu. Mama, ẹ ọ tie ẹbọ ne erha mwẹ ọkpa, u ma understand. Danmwẹ yọ mama. Mama Felicia, wa ya tẹn hẹ. Iye ọ tie erha mwẹ, ovbi ẹvbo ọkpa ma khin. Okay, iye. Iye vbe erha mwẹ ọtẹn ya khin, ovbi ẹvbo ọkpa ma khin. Mama, uwẹ ọ tie ẹbọ ne erha mwẹ, a tie ogun ne erha ọmwa, a tie emwi ne erha ọmwa, a zuọ erha ogun gberra ni, ọnii ọ di mẹ vbe egbe. U ma understand? U tie mẹ ne erha mwẹ do tie nuẹn, ọnii ẹ issue, ẹdẹ ne erha imẹ wu. Wa na, iran na rre TikTok vbe ima rre, iran na rre Facebook vbe ima rre TikTok na wẹ o, ọ jẹ wu ne khui o, avbe lovers ọghẹ. Ya ghe ọ jẹ wu ne sẹ, ọ sẹ odọ ni erha wu o, erha wu o, you know. Ọ na do mu picture, ọ na do mu ye odọ vbe Facebook, ọ na wẹ erha mwẹ, ọ na do wẹ nene emwi da mwẹ wẹ erha mwẹ wu, ọ na do gbẹnna gbẹnna ye Facebook. Iran na gha rre Facebook, how many, ye 2 days abi 5 days ya gbe erha mwẹ. Vbe erha mwẹ wẹ. Because wa eva gui. Yọ vbe do mu mwẹ eke ni tota yi. Ẹ ti ya, I ma sikẹ ẹdẹ, yọ vbe do mu mwẹ eke ni tota yi wẹ, avbe Monica gbin ye ma do deba ye gbinna, I tie na wẹ I mwẹ ọnii gbinna. Wa ya gbinna ẹvbo odọ. Iran na like ọna emwi okoko gbe, iran na like okoko gbe, ẹ. Iran na wẹ I mwẹ ọnii gbinna. Ẹdẹ ne avbe Monica ya gui, ọ gberra nẹ. I ma vbe Monica ku nẹ, wẹ na wẹ mẹ do deba wẹ gbinna ẹre na. Monica ya gbe wẹ. Hey, mama, apart from that one, Ọ ma help me. Mama Felicia, she never help me. Ọni emwi ne imẹ ta vbọ na. Mama Felicia, ẹghẹ ne I na gbe mẹ, ye ma help mẹ, I je gu mwẹ guan. Mama Felicia, right from the one, ghe wẹ vbe media, ne uwẹ ọmwa ne ọ like ẹmwẹ. Uwẹ ọmwa ne ọ sẹtin wẹ ẹmwẹ. Ẹ gua wẹ saga, saga ma fi sẹ tọ wẹ ẹmwẹ, ya. You understand? Uwẹ ọmwa ne ọ gua, uwẹ ọmwa ne ọ gua, wẹ vbene mẹ te vbe ladian ẹsẹ. Ọni a, ọni mẹ ya ghe senior sister mẹ ya ghe wẹ very wa vbe khe gbegbe, ọni wẹ ya ghe wẹ anytime ya miẹn wẹ. Uwẹ ọmwa ne ọ wẹ ẹmwẹ. Uwẹ ọmwa ne ọ wẹ ẹmwẹ, you understand? Ọmọ na wa vbe wẹ ẹmwẹ, a wa vbe. Wa ghe emwi ne ọ si ẹre ne emwa ni bun na he te Emotosọ na na. Ẹmwẹ ne ọ ho nọ. Emotosọ. Emotosọ, latest name, Emotosọ. Ya tama Iyẹki ghi ma mu eni ọvbehe nene ghe Emotosọ ghi tie ẹre. La wo wa mu emwi Iyẹki fua, ọgbọ eni Iyẹki vbe dọghẹ ye. Ọmwa ne ọ kevbe ru emwi, ọ ma vbe ru ẹwaẹn. Ọmọ mẹ wẹ ka ye vbe khin. La wo wo, mama bi ọkpa kẹ khian permit ma na no gu Iyẹki guan. I will never permit you, Mrs. T. La wo wo, do enjoy. No, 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 no. I will not. A wẹ, emwi ne ọ kẹ ni wẹ Iyẹki, a wẹ a. Mrs. T, a wẹ a. Emwi ne ọ kẹ ni wẹ Iyẹki, Emotosọ wẹ Iyẹki, a wẹ a. A wẹ a. A wẹ a. Wọ ne emwa na. Na you get here. Ẹ nu wẹ rre, wẹ do gua ye matter ni, mẹ do gua ye matter. Don't talk to me like that. Ẹ to, ọ gui Iyẹki guan vberriọ ni. Ẹ gui Iyẹki guan vberriọ, I don't like it. Wa ghẹ gha provoke ọmwa. Mu ẹzọ ye otọ, I kha, mẹ gualọ eke na na gui ẹzọ, my sister. Mama T, emwi ne uwẹ a ru, wẹ bu Iyẹki a rrie, Mama T, ọni sẹ, u bu Iyẹki odọ ne u ya tama ẹn. Ẹ do sira mwẹ do a gu Iyẹki guan ọmwa na. Wow. Yes, yes, mama. Eh, oh, listen to me. Listen, mama. Eh, oh, my sister, wa gha fiẹ mẹ werriẹ yọ ma ni. I wẹ ma wẹ mẹ gbe, ma wẹ egui ya. Okay, no problem, no problem. Ma wẹ egui. I wẹ nọ vbe mu yo otọ, I yọ mọ nọ. Wa na nọ ghi ma na. Ah, ah, ẹ i yọ mọ nọ. Mama, hold on, eh. Wọn unu ẹvbo ne ọ ma like mwẹ, but unu ẹvbo ne ọ like mwẹ. Ere Monica ye, ere no. Agbọn ya ti wa like ọmwa, but ọ ghi ya ma ka mwẹ ka rẹn. Ẹhẹn, ọ ya mwẹ so yo tọ. Ẹhẹn, because vbene u ya use the language, because igba va use ẹmwẹ na sẹ. But I na pretend. Iwe ne ọ mu ye otọ. Mama, te kuka ọvọ ka ta ẹvbo ban. Te kuka ọvọ. Okay. Vbene ka ya ta, ẹrọ ka ya ta, mama. Atẹmwata. Ẹ o, lare o. Lare. Hello, ebi amọ, vbọ ka, ima mwẹ ma gba drag ya. Ẹ o, mẹ mwẹ problem nọ ma rhọkpa. You understand? Iye ọmọ khin, my dear sister, I mwẹ problem. Ọ ye vbe u khama ọmwa mu ẹzọ ye otọ. U dẹgbe, dẹgbe, yan, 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 yan. Ọ ye vbe, we are human. Mu ye otọ. Mama, ọmwa na, mama, mama Felicia tama wẹ nẹ ba wẹ, ẹ i mwẹ iye yọ ghẹ Emotosọ. Wẹ wẹ vbọ? Iko Emotosọ. Uwẹ a ya fiera. Ẹ ma fiera, Emotosọ a fiera. Because you get nene matter. Emotosọ a get nene matter, wa ni wa bẹghe. Sister Grace, mudia ne Sister Grace. Mommy o, Mommy Blue. Mommy Blue. Oyoka ne je mwẹ danmwehọ. I want to read one comment section for you people. Many people have been saying this. Ọ wẹ, Felicia, why are you afraid? Felicia, why are you so afraid of Monica? Agbọn yọ na. Somebody, Iwinere Association. Why are you saying that? Question, no, Ọ ka tie ẹbọ mẹ sin, mama, wa tie ẹbọ mẹ vbe comment section sin. Ọ ke do gbọn ni, ọ wa tie ẹbọ mẹ sin. Mama Felicia, wa sẹtin sin ya, because uwẹ a sia Ghana, wa sin ya. Ẹ ti a sia Ghana, ọ wan reply, hẹn wa reply, ọ ni reply. Emwi ne ọ sẹ na afraid, na mu Monica, iran tama na. Wẹ ne ọ sẹ na mu Monica, Iwinere, Monica feed me. Owa ni je na, Monica dọ ẹmwẹ, imoto ni fi yọn dọ ẹmwẹ. You understand? Without Monica, I je school, I ma graduate vbe ẹvbo na without Monica. A business man, a business ni ru, Monica holds it for me. Is that clear for you? Monica holds my business for me. Clock it. The house that I'm living, Monica is the one that bought it for me. Clock it. Without Monica, I cannot go to toilet. Clock it. Without Monica, I cannot eat. I cannot feed myself. Clock it. Without Monica, I cannot dress out. I cannot go to Nigeria. Clock it. Without Monica, iye gha mwẹ passport Italo vbe ẹdẹ nẹ na. Clock it. Is that clear to you? The explanation is very clear. After all this that I named to you, you can go and hang yourself. You can go and hang yourself. I don't give a damn. You are stupid. Iwinna association. Avbe blogger ni mama. Wa zua avbe ọgbẹti of social media. Wa ni ru owa na. Wa ghi ho wa sẹ vbe ya. Avbe ma ni mama. Gu mwẹ tama uwa, before wa ke so a la TikTok na do a zuọ. Ma wẹ social media na ma na viọ ukpokpo kua. Uzuọ. Ma wẹ social media na ma na viọ ukpokpo kua. Wẹ na viọ emwi na gue na viọ lẹ. Because emọ vbe wan nẹ. You are mad. But wẹ ọmwa nọ vbe gba la ma nia. Mama Femi, vbene u ya reply ege woman na nọ, ọmọ nọ gba la ma, ọmọ nọ gba la ma. Ọ vbe guẹ nẹ na, ẹghẹ ne de te ka ni khin. Ẹ o, ẹ gba la ma, ghẹ de nian na si ovbi ẹre ladian, Sister Felicia, ẹ rre emwa na nia. Ẹ gba la ma ovbi ẹre. Ẹghẹ ne de ni khin. Vbene u si vbe oseghe, ẹghẹ na. Mama Felicia. Eya. Ọ, igbo, amen. Vbe si vbe oseghe ma die, ma easy na. Did you like the answer? U like it? Ọ wẹ irẹn rhie evbare. Ọ like it, ọ take it, ọ breathe it. And a question vbe rrọọ a? Thank you for the heart. Any question, bring it on. Any question, bring it on. I'm here. A platform iye mẹ je na. Iye mẹ ọre platform mẹ vbe na. You don't know how far. Oh, Mama Blue, Mama Blue, Mama Blue. Iye mẹ ọre platform mẹ vbe na. You don't know how far. Mama Blue. Mama Blue. You can say that again, ma. You can say that again. Mama Blue, emwi ọkpa ni a ma miẹn. Arẹn yẹn na kẹ rhunmwuda, ebi iran do a deny Monica. I have never denied her for anywhere. A ma biẹ ọmwa ni ni a deny Monica na. A ma biẹ ọmwa ni. A ma biẹ ọmwa ni. Wa rẹn wẹ, ọnọ, avbe commenter na, emwi ọkpa nọ ma gi iran rẹn. Mama Blue, wẹ mudia na. Ah, mudia. Ẹmwẹ. Platform nọ, vbene I rhie aze nene boy, ọ ma concern ọmwa rhọkpa. Who English help? Block it. Who English help? Block it. Vbene uwa zẹ nene boy sẹ na, wa ghe wa deghẹ iyeke wẹ bun. Abeg, I go find Frank Victor number, make I call am. Make I go beg am for Oleti o. Ya try. Ni gba ne number ghẹ ne iran yan, ne ghẹ i gbe Oleti. Wa ghe mwẹ. Wa ghe mwẹ, wẹ te wa gue guan mwa. You understand? Ka vbe gue guan nẹ, si nọ na wu, nọ ma vbe Oleti otọ nọ na wu. Ma ka vbe ya na va na ivbe mu ẹhin. Ọ yan ivbi a nẹ, ọmọ inẹ. Ọmọ, Osa wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ. Nọ mẹ great nọ. Iwe ni, emwi ọkpa ni a ma rẹn. U ma bẹghe vbene imẹ ye na na, I sẹtin like wẹ. I like Frankie. I like Monica. Exactly. You understand? Okay, uwẹ na miẹn mwẹ vbe platform wẹ. E Monica sẹtin a mu ohu, or irọghe Monica vbe odọ wẹ da mu ohu. No. Mama, ọ vbe vberriọ o, mama wa da vbe yọ wẹ, Felicia, who you dey insult? Asẹlẹ. Hey, nu ẹ tama wẹ. Asẹlẹ, Asẹlẹ, ọ na gbe iye uwa vbe Nigeria, ọ na mu emu akpan ni gogo head ladian. Ọ na mu emu etọ wẹ ne ọ gbe iwẹn ladian. Asẹlẹ, small by mighty, a nẹ yẹki. Ọ tama wẹ wẹ, small by mighty ọghe irẹn, ọ na mu okhuo ni ladian, iye moto sọ ladian, ọ na mu emu akpan ni gogo hẹ ladian, ọ na mu emu etọ wẹ ladian, ọ na mu emu, erha mu ekito slippers ladian. Wẹ na vbe ya gbẹn UK ba ni wẹ, UK wẹ ya, Mama Felicia. UK, mẹ na gbẹn UK ba ni mẹ. Ọre ma na. Ukpọnmwa esọnimẹ ọghẹ nọ, ukpọnmwa. Esọnimẹ nọ. Ayan ma gbọn ẹfo ya cheke eva ni. So, ni mẹ ya kẹkẹ ba mama. Arun ọkpa ti la ka, arun eha, arun enẹ. You understand? Ekene emwa yi na da si ẹtin. Maybe a do bẹghe wẹ platform wẹ wa na ba na, wa vbe gist emwa ne iran wẹ yi. Ẹgẹ na vbe arọ ghe Monica. No. Ẹyan ya gbe ẹtin yọ. You understand? Arun ọkpa, ọ ghe avbe presenter na ya. Agbọn hia ghi da dọghẹ, erriọ nọ. You understand? Ọna wẹ fans wẹ, ogun ọgbe fans wẹ, ọna wẹ, o fans wẹ a gbe o, no. Ne ọ wu wẹ ni ọ khian vbe do ghe nọkpa. You understand? Fans wẹ a rhie, ọ vbe must to gift ya. Iran make na ghi rre evba. Ya i gbọ fo yi. So, Mama Felicia, wẹ wa fẹ e commenter. Wọ́n da so, you tell my mama. Ẹzẹ iran e. Ivie, ẹwo bi lọwọ wẹ you know me Richards, you go cry for, come carry me for inside house. Ọwọ wẹ you know me Richards, wa zu wa. Wa know me Richards wo. I dey hide myself. Oka wẹ iran wẹ sẹ abi ẹ Italy. Ima ke nọ wẹ iran mwẹ sẹ. I dey hide myself. I know you Richards. I dey hide myself. Ovbi ọkpa vbe rhe gbe lẹ vbe ẹvbo na. Monica vbe la na ma ọ vbe a guan, ya vbe school si vba, I vbe mudia vba, I vbe a ghẹ. CBC wahala o. Eh? Dey girl na, e fake account nọ nọ guan na, fake account na. E fake account yan khian, ẹzẹ yan. Ya, wa na lele fake account vbe, no wa la another dimension. Wa wa tin ya yi. E life na, mama, eh? Yeah, yeah. E life na, eh? Awe Felicia, see you go guy well for your, oh, shit. That was my guy. That was my guy. You see, I no dey eat small meat. Wẹ gbera wo duku, if you get wetin you want tell Mama Felicia, come up. Hey, sweetie, Lare. We no dey talk person here. Did I deny you one day? I never deny you one day. I chop am. Yeah, follow you. Uwẹ wa. Uwẹ ya ta vbe do. Uwẹ wa. Sweet na, sweet, sweet na, abi? Mama, ne Ẹdo da va te ni oni ta. Wẹ life na, na wẹ, uwa uyotọ, ọ re do vba wẹ. Ọ nọ sẹ na na wẹ na wẹ emwi ẹse. A ma kẹra na miẹn egbe vbe akhuẹ, ma understand? Ẹ na, mama ẹ vbe akhuẹ khian biẹ. I invite you. Ma understand na? Yeah. Mama, ẹ ti mẹ respect ne uwẹ na, ẹ ti ma uwẹ rọ be mighty na. You know, we have known for many years in Nigeria, ma na egbe. Akabọ, vbe wọ kpa ma wa. Their house is close to my house. Yeah, yeah, we catch. You understand? Their house is close to my house. Eni mẹ ma vbe family ẹrọ, yẹn vbe ya họn imẹ. Wẹ miẹn ovbi oka nẹ wẹ imẹ dẹ, mẹ do a fi unu kpẹ gi iran vbe social media. I don't do that. I kene wa tota ya na do dada mwẹ mu, a na do mu mwẹ vbe owa ni do deba ya gbinna. I wi gbinna. I wi gbinna, a ze ta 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 vbe owa, ma ze gbinna vbe owa gbinna, a na do gbinna ladian ba ẹre. Wẹ vbe mẹ egbe ni dẹ. Mama, okay, wẹ vbe si mẹ obọ vbe ẹkun, ma zẹ mẹ obọ vbe ẹkun. So, emoto sọ ni, erhan ne ọ wegbe, emwi ọ vbe va ẹre. You understand? So, ọ yi ma sọlọ, ima sọlọ, ima na giagia obọ vbe social media. She's powerless. Okay, mama mudia. Emoto sọ na, I think, 2019, COVID-19 ya ladian, abu wa mẹmẹ. Ẹdẹ ne ọ ladian, ẹdẹ ne ọ ladian, ẹdẹ ne ọ da rre wẹ vbene ya ke grease rre hẹ, vbene ya biẹ hẹ, vbene ya rre ototọ owa ne yọ ọdafẹn irẹn mu ni hẹ, vbene ya miẹn evbare, ẹdẹrẹ ya mu emoto sọ ne du wa ma rẹn, ẹ tọ. Vbene ya grab sperm ebu ẹ, yẹn na wa grab ẹ, yẹn na wẹ sperm o, sperm dey, sperm dey, sperm dey o. Oko mwẹ. Ẹdẹrẹ a mu emoto sọ nẹ. Emwa ni rre owa vbene uwa ta. Mẹ ma rre ni. A ghi ghẹ. Mẹ ma gha mu emoto sọ nọ kpẹ. Sperm dey, sperm dey, wa viẹ la wẹ gbi. Ọmọ na wa lele. Ẹdẹ ne ọ ya giagia. Mama, ẹ ma ta, yọ ta, yọ yi nọ ya ta, ya watch ẹ. Na na do ahian odukhun na na bẹghe ọmwa. Wẹ ghe Facebook vbe ẹghẹ ni ma ko a. Ẹhẹn, u ta nẹ, mama. Wa da yọ vbe te comment section. Ma ko a da vbe họ ma, bẹghe. Ẹgbẹ na te story ni, a da vbe họ mama, nu ghe vbene vbe Facebook na ji ẹhun nẹ rọ nọ na iwọ. Ẹgbẹ na te story ni. A i make na yan odukhun, a i make na yan odukhun. A yan odukhun. Mama, mudia nẹ. Hello, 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 wa, hold on, 1 minute, 1 minute. Ọmọ ọkpa ni a fian ladian blogger. Wẹ erriẹn ye uwu biẹ khuẹ yi. Ẹhẹn, mama, gu wẹ clarify evba ni ma wẹ. Ọ wẹ erha mwẹ ghi fine boy, erha mwẹ khin, wẹ ne erha mwẹ ghi mose sẹ. Ọ wẹ erriẹn, ọ wẹ ugly boy nọ, ọ wẹ te ọ ye uwu biẹ khuẹ emwi ne erriẹn. Iji yẹn, ọ wẹ vbene erriẹn ghi ugly, sẹ ọ na ye uwu biẹ khuẹ emwi ne erriẹn. Ẹ wẹ, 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 wa rọ ye ra. Ọ ni ne mọ wẹ fi praise ẹ. A blogger, ọ yi mẹ bẹ ni a blogger. Because a blogger na, Ẹdẹ ne imẹ kha na ni, ẹ do te story na na, ọ ghi tota ye ototọ emwi na na ghẹ vbe de kitchen ọ ghi tota ye, ọ ghi zẹ giagia, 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 ghẹ ra ẹ miẹn TikTok na yan odukhun. Iye mẹ, emwa ni rre owa na wẹ, eo, e woman ne ọ wa vbe rre na, imọtotọ na khin. Irẹn sọlọ. Wẹ, e platform ọghe ọgbọn, Monica kie na, wa ya monetize ye other for this. Iye o, I ma ya monetize iye o. Iye mẹ vbe ya monetize ọghomwẹ. Hey, monetize Osanobua. Ikpia bi mẹ hin giagia kua, mẹ ya power tap. Wa ya, wa ya rhie love, star ni ma. Wa ya rhie love and like. Love and like vbe star, wa na gbele ni ma vbe ẹghẹ ni. Love utane. A ta ti kolo, a mẹ miẹn dẹ, mẹ ni a ta ẹ. Mama, a vbe emwi ọ ru, ne uwẹ ma dẹ. Vbe a gha ta dee vbe ban, emwi ne ọ ru ọ do vbe otọ na, ma understand, ọmwa rhọkpa ghẹ blame ọmwa rhọkpa jọ. No, not dey blame no one at all. Because the social media. Iye ki wa vbe promise ẹ wẹ, iye a vbe wu, erha iran vbe do gbe iye, erha imẹ vbe rhie obọ jọ, emwi ne iye ki tama ta. Yeah, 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 because you can. Vbene ọ ladian ni, ọ ma wa ni, mama, e woman ni, wẹ emwi ne ọ sẹ ne emwa ni bun ma na like, e woman ni hu sẹ egbe egbe, for real. Ẹ ma tama wẹ na, kpakpa wẹ, I hate ẹ, or I like ẹ, I ma like ẹ, ọ hu sẹ egbe egbe. Iye ke self love. Ikhuo ne ọ bu ima bọbọ like iran eva, tọ ke iye ke self love. Ẹdẹ ne okhuo ni, ẹdẹ ne self love ye mistake la vbe odukhunmwu, ọ na do contribute. Iye mwẹ. Ọ vbe self love nọ rọ, mẹ like self love, because, ẹvbo ni ẹvbo wa, out of 100 women, mẹ like self love. Like self love, you understand? Ọmwa na, ọmwa te story ọghẹ, ọ na te emwi ne ọ sunu da, emwa ni vbe agbọn na rre vbe ja. Exactly. Ovbi ẹre gha de ye otọ na wu nẹ, but na to wẹ iye. Data, you understand? Mẹ like, mẹ like woman ni because emwi ne ọ sunu da, ọ ta. Wa ya rush, balao. Mẹ like ọmwa nẹ, ne I ba wẹ ne iran bẹn unu. Dẹdẹ ne emwi do sunu da emwa na. Mama, ọ ka sunu da. Hold on. Emwi na sunu da, okpia na, okhuo na ma rre ikpia do rhovbiẹ. Agbọn, ya vbe rhie ọkpa emwi na, a vbe miẹn esọn. Vbe iran gu a re te ẹre. Emwi a sunu da, wo, wa do ya ru ikpia do nọ rro re nọ ma kan, nọ ma ma. Mama, emwi ne ọ khin wẹ, emwi ne ọ khin wẹ, mama mudia nẹ, mama mudia nẹ, mudia nẹ, mama mudia, mama wẹ mudia. Ah, wa gha do pẹpẹ na miẹn wẹ. Ipẹtẹ, mama, mama mudia nẹ, wẹ mudia nẹ, sometimes if you are with me, okhuo ba, you understand? Ima ni biẹ ghe ma nẹ, ma nọ ma vbe wa te vbe wẹ ye na. Ima na wẹ mi vbe correct ma. Vbene e self love ye, a gua gua nọ. Mudia ma, wẹ mudia. It's a grace every year, ya wa la wo goje. Mama Grace la wo, la. Iwa, mama, ituta wa na si wa guan. E o si khian respect. But vbene I vbe guan wo mwẹ ni. Ugbẹn tọ wo. Wa sẹ nọ guan, wa sẹ nọ guan. Mẹ ka insult wẹ. Na wẹ, na wẹ, ka wẹ, ka wẹ da wa. Mama, take it easy. Wa ma wa guan. No, no. Mama, egui, egui. On her behalf, I say sorry. Egui, mama. Ẹ ma mama gi mẹ guọ mẹ emwi ne imẹ a ta, I ma rọ vbe finish. Wẹ gi mẹ finish, ah. Ugbẹn gha guan imẹ, ma gi mẹ finish. Wẹ finish na, wẹ finish na. Erriọ na, u zi egbe, I ma na wan si kie obọ rre. Wa ya fẹ guan. Okay, Mama, la wo wo. No vex. Mama, no vex. Sister Grace, tell Mama say make no vex. No, no problem, no problem. Mama, no vex. Vex. Mama, no vex. I can't hate anybody. Me character wo me. Ni ma hate. Imẹ character ni ma like. Everybody, well, no one, everybody know. A woman ni de emwi na sunu da wẹ, you come direct. Wa kha vbe tie ikpia Ẹdo vbe esọn yọ. Ẹ ta wẹ ikpia Ẹdo ya perfect. Ẹhẹn, evba nian na ta sẹ. Na da vbe. Ọ si ẹre na, nobody no hate ẹre rọ. Ọ nọ si ẹre problem ghẹ ghi rre. Vbe ọ kpọ die gie Monica? Vbe ọ kpọ die gie Monica? I gha ghe Monica na vbe ọ kpẹ. Vbe, that's why iran rhie ọe. But ọ ke need help. Wa vbe Monica rhie wẹ, mẹ ma kha mẹ wẹ no stop. Ọ mwẹ reason Monica ku a rhie ọe. Wa kha mẹ wẹ te Monica ma like ẹre. Because ọ gbe, egbe a kan, vbe ọ gha wa ẹre, ọ do ya emwa vbe egbe vbe social media. Ọ sẹ iran na hate ẹre. For me, vbe ọ ni gba ne mẹ khama wẹ, my sister, cool down. Ẹ wo ya ru wẹ, adafu wẹ different. No, my sister, wẹ ti gua. Yes, mama. Even me can't talk about, even me can't talk about mama. Because ma treat the issue gbera nẹ. Eri mẹ ya wẹ emwi mẹ vbe social media, mẹ guan yọ. Mama, emwi ne ọ sẹ ne I na ta ẹmwẹ ni wẹ, ma bẹghe wẹ de, wẹ te miẹn wu like, wẹ te miẹn wu ma like, u ma understand, ọni ma miẹn wẹ ne ọmọ ne ọ like ghẹ like. But ọghe ne ọ na guan general ni wẹ ọ fi ukpẹ gie avbe ikpia Ẹdo ni, a gua guan, ọ lọghọ ba. You understand? Emwi ne ọ sẹ ne I na ta ghẹ, ọghe ne ọ wan yọ ba wẹ, vbene self love ye. Vbene wẹ vbe ye mama, usẹ ne ọ te self love wẹ, ọ ru video gie wẹ. Emwi ne u guan na, ẹ ra ya ta. You understand? Ẹ ra ya ta. Esther Grace, mama ka wẹ video gie nẹ, ọ na wẹ ọghe ọdiọn wẹ ọghe oka, wa follow up. Ẹghẹ ne ọ wẹ ọghe ọdiọn wẹ ọghe oka, mama ka wẹ video gie nẹ, I ka ta baba, ẹmwẹ self love, I ma ho ne I guan jọ, because ma treat the issue gbera nẹ, eri ya wẹ emwi mwẹ. Ọ vbe fi ukpẹ gu mwẹ kevbe do, ẹhẹn, mẹ i wẹ, I winna vberriọ ni. I vbe ghe wẹ ẹzọ vbe rrọọ, emwi bun gbe. Wẹ saga na wa rre wa guan ye okpa igba bọ wa fo. Eni vbe a wẹ video gie brother wẹ la, ghẹ i tie ẹbọ ne I muẹn rẹn. I ma tie ẹbọ ne wa wẹ video na suẹn eni wa, eni ne da dọghẹ. Mẹ gua rrie, na na wa send a message direct, a do a bẹnẹ. I wa suẹn, Grace, abeg. La, I wa suẹn wẹ, you no make na wẹ mẹ guguan. The next thing a na tie ẹbọ ne I muẹn. Ẹ di saga ya rre a. I must wẹ ọghe ne I muẹn wẹ video, I vbe tie ẹbọ. Sweet, la, sweet. Wa vbe ta ẹmwẹ ne ọ ma, wa vbe ta ẹmwẹ ne ọ ma, ma sweet, sweet. Mẹ na take easy for comment section, sweet, sweet. Because vbene uwẹ ta ban ghẹ video ya wẹ mẹ, mẹ ma vbe miẹn ne uwẹ ru, ọ sẹ ne imẹ na tama uwẹ vberriọ wẹ, a ti yọ ọmwa. Isẹ ne ọ guan. You understand? Ọ sẹ na. Wẹ rre evba, wẹ gha, wẹ rre evba, wẹ rre back home ya. Sweet, sweet, be nice o, be nice, please, be nice. Let us respect ourselves. Be nice. Ọghe self love ni mama, ọghe self love ni mama. Ma bẹghe, vbe wẹ emwa so rọ ni egbe yin, vbene irẹn ye egbe yin irẹn. Emwi ne ọ te mu ye owa na, na deba ẹre. Because of egbe yin ẹre ni, irẹn do over wẹ. Ọ do tọ mẹ. Imẹ ta ne imẹ tama uwẹ ba mama. Emwi ne self love. Mama, wẹ na miẹn owẹ emwi na na ne uwẹ mu ye video wẹ na, ne ogie na wa gbe mẹ wa mwa na na. Osanobua. A miẹn emwi na miẹn vbe TikTok. Enene emwi ne mama. TikTok ne Osanobua na gie ne ọmọ mwẹ kpẹ o. Ya delete account mwẹ, baba. So, this woman ni, woman ni ọ mwẹ busy egbe. As vbene wẹ ghẹ vbe ya ọkpa, a miẹn ikhuo nẹdẹ ne emwi iran ru, ọ ko mẹ patient ne ọ treat ẹre. You understand? Vbene irẹn ye na na, de te iran do obọ ta, ọ ghẹ a ta wẹ general. Ọ wẹ, imẹ de ni dekun nọ vbọ o, but na wa ẹghọ ọdọ wa ta. Self love, wa na lele. Ọmwa ni like, ne na like wẹ. No matter vbene character wẹ ye, I must a ghe wẹ. Eke ne na gbe egbe ọre na do khama agbọn wẹ, eni ra wa gha mu yo. Ẹmwẹ ladian gbe vbe unu ẹn, wẹ nọ block ẹre kherhe sometimes. Yeah. Imẹ tama. De te irẹn gua mu ẹmwẹ ye owa ẹmwẹ yọ ghe suppose ne ọ ta. Iya, wẹ, asalo okpia do vbe ne tẹmwẹ ni, okpia do ma kẹkẹ ne ọ rre owa ni. Irẹn mu ẹdafọn ẹgbe otọ mu ya gbe otọ. Because okpia ni okpia do. Ọ na gha okpia do, ma okhan ye ukpo. Ah, ga ma wẹ te ọ kunu okpia ne ọ rhirhi ya mu wẹ. One, two, I work. I will no work on one day. Wẹ na ye ma. Evba ni eke mu egbe irẹn gbe otọ ghe ma ni, ema ni okpia do. Ne okhuo na vbe do tama ima ni, ma na da fẹ ma mu ye ukpo. Because irẹn ghi ghe nẹ wẹ ukpo ne ọ ya mu ẹre yo ni, maybe ọ ya mọ kẹ vbe owa. Ọ ghi support, ọ ghi support ekia kun, ọ ma ghẹ ọmwa ne ọ rhirhi support girl ni, you must come down. Evba si ẹre. Ku ma ẹmwẹ o. Ekia kun. Wa kọ. Ku ma ẹmwẹ. Ẹbọ, ẹbọ ni ki mẹ gbe na. Short of words o, I'm short of words. Eya eka. Esaga. Mama, ara wẹ na gele, ọghe self love ni na gele zanzan wa. Wẹ mẹ ọghe ọdafẹn ni hu down. But self love ma dia ghi yẹn. Self love ma dia ghi yẹn, ọdafẹn ma dan nọ. Because iwe mẹ gha ro tota page Monica, eh, ogie gha ro ni vbe otọ. Monica wan ni, Monica na, but ọ ni wo. Tọgbe. Ẹ ti rẹ ghi ne Monica. Ọ na gele, ne the same level khian wẹ vbe owa, ọ na gele Monica. Ọ na vbe a gbọn ne Monica. Ẹmwẹ ne uwa ya guan yọ, ẹ. Monica ikpọja rẹ ọmọ ni mẹ. Self love because, and the Monica, self love is a Monica. Mẹ mi nọ wu. Ọ gbe gbe gbe. Yẹn na mẹ mẹ, ọ ghe wa sunu, yẹn na ka wa kpọ ọdiọn Monica. Wẹ nọ ẹko gbe iran gere gere. Monica na do kpẹ ladian. Imẹ rere ne ọ gbe gẹre. Aho, uwẹ mama, uwẹ nọ sunu. Ye, uwẹ ghe, ọmwa na gbẹn ye comment section wẹ, you no come reply me, I send you something. Ọ na wẹ about that your husband mother-in-law, ijẹ ke na reply the person. So self love na wẹ ẹmwẹ irẹn nọ, yẹn na gege wa kpọ giogie, ijẹ ke. Uwẹ ke evba ni na ba, evba ni na ba ku na egbe yọn egbe. Evba na ba ku. Ẹhẹn, egbe ba lọ mwẹ nẹ, yẹn ghi kpọ audio ni nẹ na. At the end of that audio, ọ na do ta wẹ, ẹkpẹ ladian. Wẹ khian kpọ audio ghe ma wẹ na ẹkpẹ ladian. Monica ghẹ uwẹ nọ na ye kpọkpa yan. Emwi a ka wa ya ta wẹ, kọ, ijẹ kikọ o, or good evening o, not good evening o. This audio wey I wan play come give you so, no let people hear am o. I say make I just talk to you. I no wan make you plan for live video. Ọ ma ta vberriọ ni, yẹn ghi ta lele ya fẹfẹfẹ nẹ, ọ na do ta wẹ, la ẹkpẹ, ọ ni kpẹ, ma ghi rre emwa ni nọ, akpọ audio khian, adamwẹ khian, a die ototọ wẹ, ẹkpẹ, ẹ ma ya na ghe gba wẹ ije. Ẹdẹrọ ni, mama. Wẹ vbe ne ọ wa sọnnọ mwẹ ni self love ya, eh? Wẹ vbe ne ọ wa sọnnọ mwẹ ni self love, mama. So, avbe ikhuo eso vbe ẹvbo ebo na. Wa la wa forgive, ọ vbe gberra. Mama, ẹ ti mu owẹ, emwi ne ọ sọnnọ mwẹ ne ya ta, ẹ ti mu owẹ. Emwi ne ọ sọnnọ mwẹ ne vbe gbe ya ta, ẹ te, self love ọmọ ni like nọ, emwi ne ọ sọnnọ mwẹ ne ya ta. Uwẹ sometimes, u na gu okpia rre owa, u na gbe okpia ne u gu rre owa. Ọ mwẹ vbene uwa ya khuifi uwẹ ne khian na giẹn rhurhu. Vbene uwẹ ye, e self love a gu uwẹ, iran wẹ ne ọdafẹn irẹn do mu iran rrie Burger King, a ye urhi ẹdẹ ro talọ, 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 ẹ mu irẹn. Vbene uwẹ na mwẹ driving license, u na ya rhie fi ototọ ke ohun. Okay, wẹ talọ vbe social media, igho ne uwẹ miẹn vbọ, u ma koko ẹre ne u ya ko di imọto ni kherhe. Do uwẹ miẹn igho vba ni, wa i talọ ba. Na, wẹ gha wẹ ne ima na do mu uwa rrie ni wiẹ ne ima na, ọ talọ kuọ wẹ. De te uwẹ mwẹ imọto bu uwẹ. Ẹghẹ ne uwẹ a nọ, ọ vbe do ya si ẹzọ rre ni wa rhie isan wẹ ladian viọ emọ ye uwẹ, u rhie eke ne uwa rrie ẹzọ rre. Sister Kemi, wẹ ma danmwẹ woman na, that man frustrated that lady. A man ni frustrate a girl ni wa. Okhuo ni Iye so, ọwọ ghi frustrate yẹn, danmwehọ, ọwọ ghi frustrate yẹn, mama. Danmwehọ, ọwọ ghi frustrate yẹn, mama blue, eh? Ọ wẹ iran na suẹn aro, ọ wẹ iran na ladian vbe owa, iran na suẹn aro blogging. You know, egbe ma na khọ ọmwa vbe owa, avbe bloggers ne egbe ma khọ vbe owa, presenter ne egbe ma khọ vbe owa, iran gha rre live video na dẹghẹ. Mama, wẹ miẹn ugbẹn eso wẹ a viọ style ladian ya gbẹn the comment jọ, igho okhuo na ma ho ne ọ khian ma because egbe ọ khọ mwẹ. You understand? Emwa ne egbe ma khọ, iran wa la live video, wa dẹghẹ vbe egbe iran. So she was passing through hell. Ọ miẹn ne obọ ma ni. You understand? Emwa ni miẹn vbe obọ iran, vbe miẹn vbe obọ ma ni. So I can judge 50-50 nọ. Eti ọdọ, eti ọdọ, wa vbe gbe ba ẹre. You understand? Ovbi ẹre frustration ya ladian do a wẹ blogging wẹ ya ni jọmọ ghẹ so hu. Ne ọ ya pack away, pass away, while away time ọghẹ. Ne ọ ya, ọ na do occupy egbe with a social media. You understand? Igho ni ne ọ vbe ya wẹ social media ni. How can you be the, u wa gu okpia rre owa, ẹ de flower nuẹn, ẹ de perfume nuẹn, ẹ mu wẹ ye McDonald's, ẹ mu wẹ ye restaurant. Ọ sẹ yan na wẹ ikpia Ẹdo wẹ nọ hin na. Ivbi Ẹdo dẹ mama kọ. Iran dẹ nian. Ọ ghe bo wẹ wa ta na, ọ ghi ikpia Ẹdo eso few vbọ iran dẹ. Kọ. God bless you, Weso. Eya. Eso vbọ, eya. Iwẹ eso vbọ. But eti mẹ ni kue ikpia Ẹdo ya ma rre. Ọ ghi ikpia Ẹdo na. Iran wẹ iran de flower ni, a mẹ ma he miẹn flower dẹ o. Ya wo, ọ ghi ikpia Ẹdo na, ni te. Anniversary wa, ẹ de flower mu guẹ. Ẹ de gift, ọ ma vbe de flower, ẹ vbe de gift nuẹn. Ọ ma vbe te gift ne mu wẹ ye restaurant. Vbene u ya lele ẹvbo ka nọ, my sister. Restaurant ni, a mu ma ye restaurant. What are we talking about? Mama, ọghe restaurant ne uwẹ ta ni, ẹghẹ ya ma vbe ne ọ gbẹn so wẹ a dẹ vbe mọti na mẹ dẹ mọti nọ de. Erha ma ma ye restaurant ya. Ẹ, ọghe restaurant mẹ ma yi ghi mẹ dẹ sha. Ebo vbe ya wẹ sha o. Ebo vbe ya wẹ. Ugbẹnso vbe ni igho mẹ o ni a fi mu a khian, ugbẹnso ma vbe koko yo. Ọghe flower mẹ ma miẹn flower dẹ. But okhuo na winna, the man na winna, the man kpa khian pay. But okhuo na winna, mẹ ka ya eva fi pay. Mẹ pay. Mẹ pay igho restaurant dẹ, mẹ ma ni, mẹ ma ya pay igho ye restaurant yẹ. I ma pay restaurant, but I ma miẹn flower dẹ. Emwi ọkpa kan ni wa ru. Ẹko na rhiẹnrhiẹn ọmwa, u joko ma ru 100 wa ma rẹn. Yes, ọni mẹ a ta wa na. Enọ na ro wa. A gbọn ya, ọ sa ba wẹ ne ọ fi moto. Itu ma wẹ, a gbọn ya. E competition wẹ ne ọ gbe ma ne, ma ne wẹ do so. License. Competition. Competition. Mama, mẹ driving license o. Amẹ. The woman. Iwe competition. Iwe ọmọ driving license. Ọmọ driving license. Ọmwa na ti wẹ driving license, ikọ nọ, ọ na gele wu, ọ na gele mu ikọ wu a fi moto. Pass ẹ. U di moto. Iyo ni a wẹ, iran ni bu ya, ọrọ tutu ko, iran ni bu, ọ ni competition. I want to belong. Eni ma te sẹ ne ọ si ẹzẹ vbe ọdọ. E McDonald's na rre ra, ẹ la Puma. Ẹ la Puma bi ma. Eni sẹ nọ. Ọmọ kena bi emọ rrie tete iran khian gbe bọ, egbe Puma sẹ nọ. De Puma, I make company Puma sẹ vbe ẹvbo ebo vbe Italy ni mẹ ye. Mama, ekena na bi emọ so ya gbe bọ mẹ ta mẹ viọ. Ekene emọ na ya gbe bọ eso, ya gbe bọ, egbe so, epo sẹ sẹ evba. Ẹ ma na, u kevbe wẹ Puma rrọọ, ẹ ne ọ si gbẹn ne ọ do amwẹ, a ta kpọn yọ. A change mu school, a wẹ. Ya ma rhunmwuda ọnii, ya wẹ emọ gbe bọ ni ya, isi ebọ ni, isi ebọ, kene ovbi mẹ na ya gbe bọ ni, e France ma ya ma wẹ imẹ ya gbe bọ, arria vbe ni vbe ya friend rre lọ, eghe rhunmwuda gua mwẹ rre iwinna. Ẹ o, iwinna mwẹ moto. So, ẹ problem wa ye obọ si ye owa ọdọ. I want to do pass myself. Mama, but nene ọdọ gha rre, ọ na rre wẹ ma na sẹtin meet up ya mọmọ ni a rrie football. Ọ da gu wẹ gui. Irẹn ghi kha wẹ gua drive. Irẹn da ya ma vbe ya describe wẹ, wẹ a ghi wa wẹ drive. Wẹ a ghi wo wa. Enene okpia tobọ e drive ovbi ẹre. Ovbi a ta na. Ọ ma ho nọ drive, wẹ ma vbe ne woman ya ta na. Nene okpia suppose nọ drive ovbi ẹre nian, because ya okhuo khian drive yo. You understand? Because most time, nia, ẹghẹ ne iran ya gbe ball ni nia, ẹghẹ ne ọ khẹke ne okhuo aro wa, nia levba ni, money kẹ ẹre nia. Ẹdẹ gbe vbe iran kpa. Ovbi ọkhan nia rrie eke na, a ya gbe ball. Mẹ wẹ te ọ do amwẹ. A sẹtin emwi a guan, in fact, a fi sẹ emwi, ọmọ a, before ọmọ kere, ọmọ a dobọ rre, a fi sẹ ẹre. Mama, emwi ọkpa, wa ghe wẹ ebo na. U na ghe wẹ maybe ko ne ọ ya gbe ball, wẹ gbe ball, ọ khian do ligho owa, wẹ nọ stop ebọ vbe suẹn, ọ suẹn handball. Egbe wẹ mẹtẹn mwẹ. Ẹ mama, ọmọ ya guan ni. Mama, mama o. Ẹ ọmọ ya khian kue. Owa ọdọ na je khian zagha. Owa ọdọ na je khian zagha, ọmọ ya kue ni, a plan with ọdafẹn ọmwa. A plan with ọdafẹn ọmwa. Mama, every wa ta na wẹ a plan with ọdafẹn ọmwa. 20 something years ago, na what, na 5 years. 20 something years. Mama, dọmwẹ ne uwẹ gu gbe ivbi Ẹdo nọ a. My sister, wa tẹ mwẹ black again, ne black. Ọni vbe na na ya lele ebo na ya vbe ya lele black. Mama, onukpo, mama, wo wọdọ yi. Mama, ọni vbe na ya lele ebo na ya vbe ya lele black. Uyinmwẹ ne dark ma mwẹ, ebo mwẹ. Wẹ a ta wa. Black, ọ ma ha ne black, ọ ma ha biẹ ne black, ọ mi sẹ mwẹ. Ọ ma ka ye black. I na biẹ ebo ne eva ne ebo. Imẹ eva, the two side wa ta rre. Ya gu ẹre black yẹn, eso vbe yẹn ọ gbe. Mama. Any time is that we meet, we no have black ya for one year na. Ẹ wẹ ya sẹ na wẹ so, ẹni mi na mu mu dia. So ma ha we ko we ro wo do ni phone ọ na beg we. Mama, ni nọ wọ takpa la ghẹ gui, ni nọ wọ takpa. Before, Edakin wẹ rọnmwẹ vbe Nigeria ni. Uwẹ ke do kpa sẹ Edakin ya re. Edakin tama wẹ wẹ ne uwẹ bọ owa ni, wa vbe irẹn koko gba rrọọ abi owa ne Edakin bọ uwẹ ya ye. Ọta ne u gu mwẹ. Okhuo ne ọ wa vbe la yọ vbe. No, emwi ne ọ mobọ, emwi ne ọ mobọ sẹ argument rre vbe uwẹ, de mi a tama wẹ. Agbọn guan na kọ. Mianmianmian. Sister Gracie, hey, ọta nọ nọ, wẹ de dake nọ ọta Des, ọ i tama mwẹ dẹ wẹ ne ibo wa ni abi. Ọ ne do a si igho wa. Uwẹ daki, uwẹ daki u ka biẹ ne ọ ke do biẹ ne ebo. I na wẹ okay, wẹ ke kpa vbe Nigeria rre. Yeah, no, yeah. Wẹ ke kpa vbe Nigeria rre, mama, vbe ẹghẹ ne u na rọnmwẹ ọdafẹn wẹ vbe Nigeria ni. Owa ọdafẹn wẹ ni wẹ ya ye, abi owa obu wẹ wẹ ya ye. Maybe to rent o, or to buy o. Owa ọdafẹn wẹ gha ye ra? Okay. But ẹvbo ebo mwa na na, mama. Ẹvbo ebo mwa na na, wẹ ghẹ vbene imẹ daki, ọdafẹn imẹ daki. A te ima eva katakate nẹ. Vbene imẹ sẹ ẹvbo ebo ni, imẹ a bọ owa rhie erha vbe iye mwẹ yi. Ọdafẹn mwẹ khian bọ owa ne ọ vbe rhie erha vbe iye mwẹ yọ. Ọdafẹn mwẹ khian ro ne imẹ ka bọ owa khẹ irẹn. Mẹ khian mu igho ne imẹ miẹn mu ne ọdafẹn mwẹ ne ọ ya bọ owa ghẹ. Udẹ kẹ ne zọla rẹ a. But wetin we are, ọta wẹ nọ, my sister, equation balance. Man, not that na. Equation balance not that thing. We, you are river bo. Sister Grace, very answer ye, Evutana. That sister be want talk. FW abi FV. You be want talk? FVN, FVN. FVN talk. Oh, Mommy Felicia, una wi kwe so balance. Na matter no. Ya wa balance ya, okay. Ah, ẹ mọta wi kwe so balance. Mama, see your time. Okay, mama, Esther Grace, ẹ mọta o, ẹ mọta o. Esther Grace, ẹ answer ne nu ta ni. Okay. Gẹ, if daki daki marry each other, eh? Wẹ winna, enokpia winna. Emọti gha gba, te enokpia pay igho owa ne uwa ye, wa make arrangement, wẹ a pay igho owa, mẹ a take light bill vbe spaza, for example. Ighe evbare. Ighe evbare, enokpia a pay igho owa. Ighe school emọ, eni ya, a ọ pay. Wẹ wa make a deal, wẹ ọna, ọna ọghọ na, ọna ọghọ na. Igho nọ i kọ vbe ọghe dadọghẹ, dadọghẹ ya bọ owa ne ọ rhie ya khọn emwi ne ọ rhie ya wẹ. Okay, mama, uwa na plan ẹ otọ, uwa ma ke otọ plan ẹ vberriọ ni, ọ do a lọghọ vbe ideghe ideghe. Owó ọdọ na ba. Ọ gha lọghọ nẹ vberriọ ni, avbe ni ikpia ni, uwẹ ghe e self love vbe tọ, e self love vbe tẹ mwẹ ọkpa, wẹ a sẹ egbe egbe na vbe mu rre, wẹ vbe mu rre. Ọ wẹ vbe mu ekia rre. Which Asaboro ka vbe ta ẹmwẹ na nẹ wẹ egbe ẹban, ovbi ẹre miẹn ekia uwu owa, ovbi ẹre na do ta fua. Avbe ikpia na, na kha na, eso vbọ na, egbe gha kin iran nẹ, ekia ne iran ghi ya mwẹ khẹ dan. Hello? Okay na. Okhuo, okpia, ọ ma na gha mu ekia rre mu owa. Wẹ miẹn ekia, wẹ self love, wẹ de tie emwi fian, na wa ma na sikọ ẹre. Iran sa o. Osanobua. Wẹ de tọ fian, ẹguae kpokete wẹ. I nọ sẹ na wa ma na sikọ. Ya so dọnẹ, okhuo ne ọ biẹ ọmọ eha nẹ, ọ ma fian, ọ ma kpokete wẹ. Ọ ma fian suẹ, ọ ma ke biẹ ọmọ eha. Ọtọ nọ, wa tie ọta, wa vbe ọta ne self love nọ ma. Mẹ i vbe tọ vbe demand, ọ vbe ma na wa fian. Gata fian wu. Wẹ ma ikhuo ni bun tọ fian, ye fian wia. Vbene a wa guan ikhuo ni bun ma kpakota. Ọ wẹ, mama, mama, gata khian wu. Eti iran ghẹ yọ fian, okpia, ekhue di okpia mu ye ẹwu iran, u de emwa na, ya ye emwa. Nọ na ma. Ẹ i wa di press nọ wu you sẹ. Abeg. Iran wa mu ewu ladian, iran mu mwẹ, iran wẹ la video, e T-shirt ni a jọ mu mwẹ lele, I ma jọ dọnọ rre iran wa. Ọmọ ni ọkọ wẹ, mẹ wa mu net yu, iran wa mu lele ori khian. Because the man feel wey maybe for iran wẹ bo, ya e disease na vbe the men, ya go wipe pampers. U ma miẹn ma na iran viọ ọmọ nẹ, e musician na. Nọ ta wẹ, okhuo ne ọ mwẹ igho, ne ọ mwẹ igho gbẹdẹ ya. Igho, ẹhẹn, ya vbe the man, ọ winna. The woman ni feel esagiẹn lele owa pad, okhuo, owa igbi wọn, ma na vbe content, owa igbi wọn. U ma miẹn ikhuo eso, ekia wẹ dọyọ, ekia wẹ kpagbe vbe ore. Ẹ oghe. Avbe irẹn. Ẹ oghe, okhuo ọkpa, ọmọ okhuo ọkpa ni ma ka gba rre fọn ọkpa. Ẹdẹ ne ọ gha tama mwẹ na wẹ, ọ gha imẹ ekhue, gi mẹ te mwẹ ni. Ọ wa oghu irẹn na khama irẹn wẹ, de bẹghe imẹ ne dede wẹ, irẹn ne ovbi ọkhan vbe eke ne imẹ ye wẹ, u bẹghe okhuo ne dede ni, ọ wẹ ọ na sunu ye ni, ọ wẹ na ya ghe ba na wọ gẹ. Bẹghe mẹ. Ẹ na, I na rhie owa kha wẹ, ẹ na ẹdẹ ne a muẹn ya ya sa gbe mẹ na i ba giẹ. Ọ ghi fian phone nẹ, I na ọ gha imẹ na ikhuo, gu mwẹ ta wẹ ghe nọ khama mwẹ wẹ di bẹghe ọmwa. Wẹ jẹ nọ ke gu phone. Mama, uwẹ wẹ avbe Avbe ivbiorre na ghi miẹn na, a mobọ miẹn avbe egbe emwi ne uwẹ ta na vbe obọ iran. Vbene ima na ye, ne ọ vbe khian ne ọ wan nẹ kherhe na. Ọmwa ne emwi sọnnọ, imẹ khin. Emwi sọnnọ mwẹ wu. Edede ma i khian na, Sister Grace. Eh? Edede ma i khian na. Mama, eya, ọmọ na vbe 50 nẹ, ghi vbe nọ wan, nọ wan vbe nọ. 80 years ma je, we are 80 years. Uwẹ rhie 40, uwẹ gbẹdẹ 40 lẹ, uwẹ rhie 50. Ẹ i tie gbọmọ kha. Menopause, ọ i khu wẹ khian na. Menopause, ya mẹ. Menopause, wẹ khian. Ọmọ fian o. Wa khian wẹ o, wa khian wẹ, avbe ladies. Wa ye miẹn music so. Wa ya khian wẹ. Iya, Mama Felicia, wẹ miẹn music ya. Ọsẹ ne miẹn music unu kpeje. Brother Frankie la wo wo ra mwẹ ma wẹ ma wa yin wẹ si na. I rhie supplement, I rhie ukhunmwu, I rhie emwi ya. Brother Frankie, I rhie emwa na, u wẹ dẹghe emwa na. Daddy Frankie, Ni mẹ vbe ye, mẹ ma ọni mẹ vbe, mẹ ma ọni mẹ vbe la menopause tan. Mama, mu mwẹ ghe otọ, mu mwẹ yin vbe rre, mama. You can never go there in Jesus' name. Ọwọ na mu wẹ yin tuku. Daddy Frank la wo wo la o. Finish. Brother ni la wo wo ni wa di go la wo brother. Eh, wẹ Mama Felicia wa give the message na, sis, whatever. Wa rre emwa na, Mama Felicia. Ọ rre emwa na. Ọ rre emwa. Erha mwẹ la wo wo. Iran gu nu ẹfta ma. La wo wo, la ọ, la ọ. Ẹ i mu episode lẹti yọ. A wa vbe mu ẹre nẹ na. La wo wo, la ọ. Ọrọ idẹghẹ, idẹghẹ, ọ la ọ nẹ, ọ la ọ, idẹghẹ, la wo wo, la ọ. La ọ baba. Ima ghi vbe rinmwian la wo wo. Episode lẹti na, na miẹn background ni ẹ ma la wo wo. La ọ. Emwi ne saga gele ma, wọ ṣe video ni a te do saga yi. La ọ, la ọ, wa ghẹ saga Esther, wa la wo wo, wa la ọ. Ọsẹ vberriọ ni mama la ọ. Brother Frank, la wo wo, la ọ. Yo, thank you so much, Baba. You right. Hey, you give me gift o. Wẹ sẹ Baba, wẹ sẹ Baba. La wo wo Baba, la ọ. Ẹkpẹn. Ẹ ma ta wa na sin la ọ. Ọhọn nẹ, ma vbe rinmwian na fọn na, I vbe mu nene picture. Wẹ sẹ iwinna vbe rhie ọghomwẹ ba ẹre. Ẹhẹn. Picture ni mẹ ghi wa miẹn, ameve na wa rhọkọ vbe aro mwẹ. Ah, ibiẹ ya na wa balọ mwẹ. Ah. No matter what. Lao, lao, lao. La wo wo, lao. Esther, wẹ te wẹ vbene ọ khọn wẹ, but ne ọ wa wu ni ma wa rinmwian. God bless you for doing that, lao. God bless you. Lao. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. Thank you. Hey, Baba wey dey smile. Baba wey dey smile. I greet the house, wa tọ. Ọbokhian. Ọbokhian. Wa salian. Akoro toto da me ma. Ọdafẹn ọtẹn mwẹ nọ, mama, ọdafẹn ọtẹn mwẹ nọ. We are here, my man. Ẹmwata nẹ, wẹ ọdafẹn ọtẹn mwẹ nọ, but ọ ma rhie ayọn mẹ dẹ o, ẹ rhie guide ma. Ma ye mọ nẹ dọ gẹdo. Ọ ma ye, ọ ma ye. La wo wo baba. Episọ ni ma ru da. Wẹ sẹ baba, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Wẹ sẹ. You know, wẹ ne ya de picture ladian, so, ọ kan rẹn wo kene mu picture tuẹn, mẹ te mu picture tuẹn nẹ. E video ne Monica do ru, ọ de wẹ gbe ya mu picture ladian, because mẹ te wa, mẹ Felicia wa do stop me ba. Felicia do stop me there. Yeah. Ọ gbe mọ the picture ladian. E picture ne Facebook na mi, ọ ma post ẹ. Okay. Ọ no post ẹ na gha MC Nokia, MC Nokia Destiny, or the name of the fake account. Wọ́n mẹ ka vbe tama na ba. Rhie sister na kha. Mama, mama, ẹ rhie ọni. No, ọghe Monica mẹ, ọghe. Imẹ gha rre live video, Esther mẹ gha saga. Ọmwa na call vbe ye uwẹ wẹ, Olẹti wa wo wiẹ na. Ẹmwẹ na ghe ẹmwata. Ẹmwẹ na gha kọn, ọ wẹ ne I ya ghe Facebook. Mẹ na rhie ọghe Don Peter the Rock, ovbi Victor Waifu. Ọ i na post ẹre. Ọ ni post the picture, ọ na gbẹn yọ na. Ẹmwẹ na do shi na wẹ ghe o. Ẹmwẹ through a live video ghi mẹ ne mẹ na, okay, mẹ live Facebook. Mẹ wa live Facebook, ẹyin wa post picture ghi aro happy, aro happy, na ghe, na ghe. Ẹmwẹ wa ya dekun. Ne iran na ban mẹ vbe otọ. Ọ ma vbe post ẹre. Ọ vbe gbe yọ wẹ, I can't believe you just left. Ọmọ wo ni emwi ọmwa dan na. Okay. Ẹmwẹ ya rhie picture, ẹmwẹ na wa screenshot ẹre. De te imẹ save all the picture na, a ọ ghi mọ ya post ẹre. Mẹ na screenshot ẹ with the account ne ọ post ẹre ni. Exactly. Wẹ sẹ. You understand? Ọ sẹ both the like nọ rrọọ o, the share nọ rrọọ o, the comment, I na wa screenshot ya. Ẹmwẹ na keep ẹre. Ẹghẹ ne iran do ya miss, iran do ya ta wẹ Frank post, Frank post, ẹmwẹ na keep, mẹ ne wa mu ẹdẹ nọ wu, nọ wu. You understand? Gualọ mu picture ghẹ de vbe agbọn. Picture nọ tobọ emu. Ke nọ mu ne wa wu nẹ. Ọ lẹta wẹ ya ye bu ladian. Just that, wẹ do ma kan wẹ, vbene ọ ya ba mẹ ni, ma ke na mu a private Privacy ni ladian. Ọni ye ki guije vbọ, ọni gha guije vbọ. Ọ na wẹ ọmwa ne ọ ya mu emwi ni ghẹ, emwi ne ọ wu ni ma. According to Iyeki, ọ wẹ iran, e family ni khama irẹn wẹ iran họn ọmwa ne ọ snap ẹre. Ẹ ya tama emwa na na vbe kpẹghẹ rre ma. Ọmwa ni wẹ, ọmwa ni wẹ, irẹn ma post ẹre. A ghi post ẹre, mẹ ma rre Ẹdo. Ọ wẹ ma post ẹre, ọ ma wẹ ọ rhie ẹre. Rẹn vbe ta wẹ e Frank vbe rre Ẹdo, ma wẹ Frank ọ ya rhie ẹre, ọ wẹ ọmwa rhie ẹre. Erriọ irẹn vbe tae. Get the family down. Because a family, ọ sẹ ẹ ti la evba ni na, family nọ yan. Exactly. Ọ sẹ ẹ ti la evba. Ọ sẹ evba. A khian wẹ ọmwa responsible, ẹmwa nọ snap ẹre a ho responsible. Ọ kẹkẹ ne a mu ẹbọ gbe. Baba o, baba o, baba Franco, baba mu ẹwaẹn, la wogo baba, la ọ. Ọghe lẹtin ma vbe ta baba na, ọ vbe họn emwi ne ima i kha, wẹ sẹ kakabọ, I appreciate you for that. Ya wa rinmwian ọmwa emwi ne kue. I wa, irẹn emwi ne u ya wẹ saga wẹ, wa vbe wẹ kherhe ovbe wẹ, but ọghe star na, ọ ma fo ma vbiẹ. Wẹ vbe si ọnii, baba, la ọ. Wẹ ghe ne mẹ, ìwọ ghi mẹ. A do wẹ, a Frank ma dan nọ because ọ, as in, ẹmwẹ la. Esther na wẹ ya mu ẹbọ gu mẹ vbe iyeke. Esther na ya mu ẹbọ gu mẹ iyeke. Irẹn wẹ ọ ghi yẹn nẹ, irẹn mu ẹbọ gu mẹ nẹ. Wẹ nọ, so ẹbọ ike gbe mẹ wa. Mẹ wa dan yẹn. Okay. Wẹ ma wẹ dede yẹn gbọ ghi kua. Ẹbọ ne ya mu gu mẹ, mẹ wẹ si ke do gbe mẹ wa. Wẹ ka vbe ta sẹ. Social media. Na ka ne musician. Wọ wẹ vision ni, ọ ma mu egbe zọ. Iwan ne ovbi ẹre vbe su wẹ, egbe na ya settle matter na. And emwi na ni nọ ru ni, aro eva wẹ da, ọ wẹ da Frank, ọ na wẹ da Enogie. Which is very bad. Wọn lẹ Enogie na, Enogie ẹwẹ vbe ọghẹ. Vbene mẹ ye na, mẹ hia ẹwẹ vbe ọghẹ, mẹ Enogie mẹ ya lu, ọ sẹ na ti mu mọ. Enogie ma ẹwẹ vbe zẹdẹ la wọn, ye vbe viọ nẹ. La wo, la wo, papa ghe ni. Wẹ a ti ọmọ. Matter na. Wa watch na. A ghe emwi ne ọ sunu. Ma wẹ say no to Europe tour. Eh? Imọta ni ladian. Ọdafẹn ọ na tie mẹ. Ma wẹ ọdafẹn pharmacist ma hin. Ọdafẹn na tie mwẹ vbe owa. Ọ na wẹ irẹn wa, egbe ẹre ya support. Due to emwi, uyinmwẹ na musician yin, musician eso. Ẹ ma gba. Ena okay na. Na do give a complain. Ghe emwi ne musician ru, ghe emwi ne musician ru. Ma wẹ na gele guan na wẹ a. Gu uyinmwẹ ne ma gba na na. The same musician na ya wẹ iran die Europe, iran wa viọ poster ladian. Ne mo ya wa kun a dee. Emwi ya kpa rre Torino, ọ kpa rre Verona. But the same day o. You know what make sense na? A rre ẹghẹ vbe ebo. Ma na ta, ọ na wẹ irẹn wa stand yọ. Na okay, no problem. Then, e Sandra na ladian. E Sandra na do kick against you. Na musician di uyinmwẹ ni. Ọ na wẹ uyinmwẹ ni ya yin. Ọ na, ọ ma gba na, ayi ma ni rre ebo gha gu iran ma gu igho. Sandra was not really, Sandra did a very nice video. In fact, Sandra na rinmwian. So, mẹ na do fian mu video Sandra, de gbe na do wa na, wa da Sandra. Sandra guan na. Mẹ i wẹ the video fo nẹ. Ma sẹ 30 minutes, Destiny na tie mwẹ. Ọ wẹ ne imẹ na support Sandra. Ọ wẹ Sandra, your friend there, Epa Akobẹ. Ne iran la igie hia wa. Igie hia. Akobẹ ma gbe na o. I think understand. Ma wẹ Akobẹ with the Euro to, esu na Akobẹ rhie ma giagia. Ẹmwẹ na ma ta. Na ma te wẹ na wa normal saga na wa ya ru nọ. A wẹ no, what's the name support because a boyfriend ghere Europe tour. And now, okay, that's good. Ọ ma, mẹ ma wẹ star say, ọ sẹ Holland nẹ, ọ sẹ do koko bọmọ. Bọmọ na, ne ebo na biẹ ne daki. Gele wa wọ ni, mama. Te gele no wa wọ ni, YouTube wa la wọ ni. Mẹ wa YouTube na na. Mẹ mo ye la jana, ọ na biẹ mẹ ebo ne ovbi Yoruba. Ọ mu ladian, mẹ vbe miẹn. Yes na. Ekoko biẹ ọmọ ebo ne ovbi Yoruba. Ebo wa nọ, ebo. Igho ne ovbi Yoruba charge, Esther no do pay ni, ni ya gba ọghe kpoli ẹke. Na, ovbi Yoruba ma rhie ebo, rhie money ebo, rhie money ovbi ebo because ẹyẹn ovbi ọre. Why sometimes a vbe biẹ ẹyan? Ọna ma yan o. Ẹyan, ẹyan, mummy. Straight to Igbo wa na hina. Ọna ma rẹ binu, na binu. Ọna wa dẹ clear. Ọ ma gha o. Ete wa si. Me the saga si. Iba mi va gbo. Me the saga si. E na gbo gbo na nian. Igho na ya de ra ye ọmọ vbe Ireland a guọlọ na. Ẹ yi ma guọlọ na, ọtẹn na vbe do wu ye uwẹ. Ọtẹn na do wu ye uwẹ. Bra Franco, emwi ọkpa ni mẹ ya họn vbe akota na, ima dẹ ẹmwata nọ. Ne iran wẹ iran kpe, ọ gha vbe iye Eddie Murphy. Iran wa vbe start evba, ọ gele, ọ yẹn gele kpe. Wa gbe, ọ wa san mwẹ egbe. Yes, iran the president, iran si wọn na. Uwu ne mi go. Iran wẹ ne imẹ do a viẹ, ne ọ yan emwi ma viẹ, ne ọ yan emwi ya. Ikpẹdẹ a. Ọ ya gele ma yọ, ọ ghe governor. Ọ wẹ ne imẹ do a viẹ. Wẹ wa rẹghe Eddie Murphy, wẹ wa scroll like page Eddie Murphy, wa miẹn sẹ Osagodoguwa. Wa la o, ni zẹgiẹ vbe tọ nọ na, wa gui. I te wẹ erha Isọkẹn wẹ ẹyẹn disọn Isọkẹn. Wa miẹn ipa ne uwa bẹghe wẹ disọn, iran ma tota, iran tota rria vbe. Wa ti kẹ ba disọn distance ni. Disọn distance ni wa ma ra mwẹ. Na no wonder. The man, ọ ye ru na monkey. The girl, ọ ya ra rria vbe. Ọ ma ta obọ ta ota kera. Ina uye ma ne, ina ye video kun ya kugbe. Ẹ ti gba. Ma ni, ẹ gba. Arria vbe Isọkẹn gha ye. Erha gha rria vbe. I wa miẹn the video na wẹ na ẹ ti gba, ẹ ne wa ye video, wa ti cut ẹ sẹ, wa do block iran kugbe. Erha ma accept. But emwi ne ọ wẹ erha ẹre ẹ ma. Ẹ mọ, ẹ nọ na vbe ọtẹn wẹ gbe nọ sẹ ma sikọ. Wa gu wa na ta wẹ ne ọ wẹ erha ẹre. Ya ghe ọkpa gha da fe nọkpa rre Nigeria, iran deport ẹre. Ọni ru, ni sẹ ọni ladian ota ra, bẹ gbe wọ mẹ. Iran ye mọ ni kpa. Evbera. Ọdafẹn vẹrẹ, iran ye mọ kpa. Erha wa sẹ dẹ, a wẹ erha iran sẹ dẹ iran rre owa. Erha wẹ ne iran deport ẹre. A wẹ bọ ne evbera vbe okpia ne ọ ma too much egbe. Ọghe Eddie Murphy, a ma ta fo, wa vbe laghe evbera mama. Mama. Ni Isọkẹn ya sẹ owa, Eddie Murphy ma mu la ya, because ikun iran wa gbe ba. Ikun iran wa gbe ba te vbe egbe wa wẹ. Then na wa mu egbe keke gbe uwu ikun, fiẹku, fiẹku, fiẹku. Wẹ dia vbe mini. Ọ wẹ ne a miẹn na, ẹghẹ ọdafẹn nọ. Ọghe evbera ni, wẹ na wẹ. Ekama ọ wọrọ evbera, uwẹ ivbi esẹn nọ ha badọn. Ọsẹ ne ọ wa to gbe ọmwa uhunmwu emwi isẹn ni. Iran, ma ni bọ ta wẹ rre boy ni wicked gbe, rre boy ni ma de wicked. No, like family ni, ọ na wa. But according to vbene ya tẹ vbe paper ni ba, ebu wẹ kẹkẹrẹ nọ expire, wa ya ru vbe Nigeria. On the 30, end month end na work expire. E month end, iran ku mẹ ke Nigeria de vbe February, eh? E passport vbe expire vbe month Nigeria, on the 10 ọ khian expire. Iran ye di meji vbe Nigeria wẹ, e 2 months nọ kẹ wa ma la mama, I na wẹ, ah. 4 months. Na khara mẹ already wẹ passport ọ vbe da yi ni, but I ma rhie di ni ohuan ladian. I na wẹ avbe ru 2 months ọ kẹ ye kpọlọ na, a ghi zẹ batọ batọ na do si mẹ ai. A mẹ wẹ ebu wẹ expire vbe month na, e month na wẹ 20 days. Okay, 20 days. 4 months ọ imẹ gha khian na wẹ rrie Nigeria, egbe ma na ye mwẹ. Esi sister mwẹ wa khama mwẹ, wẹ ne iran danmwẹ ghe. Ẹ danmwẹ. Ẹ danmwẹ, ebi wa ke month ni expire, month ni wẹ vbe ke Nigeria vbe dee. Deba ma ni vbe ye sleep yo wa, so do not sleep. E risk nọ khua iran take. E risk dan nọ. Wow. Iran mu kọ. Ekama na khin, wẹ miẹn Vera vbe fe vbe live video, iran khama ne ọ rrie owa, ọ wẹ no get house. Okay, na, the man, iran ma ikue nọ la, wẹ iran gbe na. Vera gha ye obọ gbe wẹ social media, wẹ ne so, wẹ Germany come collect my pikin. I bi odogwu, I na rhie okhuo na, a wẹ bo nẹ. Ẹ ma ghe Germany. Ama la part one and two nọ. Iye fiẹn tẹ live video. Before woman ke atẹ mẹ, Vera mwẹ right ne ọ ya guan ye ọmọ vbe erha, vbe erha vbe ọmọ họn. Iran mwẹ uyinmwẹ nia, uyinmwẹ nọ. Emwi ni khuo ni gu, emwi ni khuo ni gu gu ẹvbo ebo na. Ọna te abagbọn misi. Wa ba na ọ misi. Ebo na vbe na, ọ wa take over. Ọ gha ro vbe ma, eni mẹ ta vbọ, iran ghi mu ẹwẹdegbe vbe akota na, iran mu nene okpia wẹdegbe na. Iran Germany wa, iran mu ọsẹ mu ẹwẹdegbe na. Ọ gu iran ọre custody ghe wa, iran ọre custody ghe wa. Ọ wẹ te iran lu esi, ọ wẹ te iran, ọ wẹ te ọmwa khian la vbe ota ra vbe iran. Wa rre police station wa. Mẹ a i na miẹn osisi, abi irẹn do osisi ke Nigeria rre. A rre life guan guan si na. Wẹ rhie avbe viọ ra rhie amẹ kunu. Eku ọmọ nọ, ọ ma emwi nọ rre. Wa ghẹ ya sẹ arun wa rre owa rrie ọba, wa amẹ kunu, wa rre owa obo, wa mwẹ iwinna obo. Iran ma do wa, iran ma do wa. Uwẹ gọọmenti yan, uwẹ sosa. Uwẹ sosa. Wa gha re ẹre vbe Germany. I ma rẹn ya. Ekpoko vbe wẹ sẹ ne ọ na la Italy. Ekpoko wẹ sẹ ne ọ na la Italy. Akabọ, wẹ te. Mama Bula, take Italy wa vbe je. U na gbe ẹtin gbe vbe Italy mwa na. U na gbe ẹtin gbe, gbe ẹtin gbe, gbe ẹtin gbe, a na ka ye obọ, ka ye obọ, ka ye obọ, ka ye obọ, ka ye, wa ya rhie ebe. Iran dẹ ebe wẹ ni yi. U ma understand? But ẹni iran ya deport ọmwa ni wa rrie Nigeria. Iran ye ebe ni ya suffer ẹre. Ọ na wẹ ne vbe wẹ ebe ẹre vbe ladian. Ejemi, ọghe Ejemi wa Italy wa deport na, eh? Italy wa Italy deport. Okodi no, Okodi ni ẹgbẹ ladian. Ọma Italy, Italy, every month ya deport na, but Jesu. Italy wa deport. Mẹ miẹn ọmwa Italy wa deport. Italy, ọmwa nọ put in ye ebe Italy, Italy na wa gie nọ do January, ebe. January te efu flight wa vuọn ne iran viọ ma. Italy na wa, ọ na wa tie girl ni ẹghẹ ni, And then na wa gbọnọ ne iran wa gha bebe Spain. Iran wa gha bebe Spain. 2016, iran wẹ ne ọ do rhie ebe vbe Equatoria. Ọ i wa sẹ evba ne iran na wa mu, iran wẹ ne ọ kha dọmwẹ ọmwa ne ọ mu ẹkpo gie, iran wẹ Nigeria miẹn na. Na play, na play. Ọ ma vbe wẹ emwi rhọkpa, wa rhie phone tie wẹ ebe ladian ne ọ do rhie. Italy. Mẹ ma rẹn ọdẹ. Na play, na play. Iran wa, the next day, ọ wa sẹ owa, iran wa ya vuọn flight ye girl ni. Ọma, ọsẹ vbe ne iran deport, ne iran deport, November, December, ma ya dẹ we. Ma ya dẹ we, kẹ iran na gbe we. So, by ẹsẹ vbe already irẹn ka book nẹ. Ọ ma ghi si mẹ obọ, mẹ na, okay, mẹ ya dẹ vbe ọvbe, mẹ na dẹ vbe ọvbe. December ni, ẹwe ne irẹn dẹ, irẹn ma rhie ẹwe ne irẹn dẹ. Ẹ, wa rrie owa wẹ, go to your room, quick, move. Ẹwe ne irẹn dẹ vbe December, nọ ya wẹ na vbe December, emẹ na ma rhie ẹwe ne irẹn dẹ. Iran na rrie iwinna, iran na mu a rrie Piacenza. Ikọpinọ na lele, iran na mu a rrie Piacenza, ma wa ne iran gbe. Ọma Felicia, wa mu baba yẹn zero rre wa la. All those one ni block, ni plaster owa, oh, Morotoni work. Iran mu a rrie Piacenza, iran na lodge iran ye hotel. Hotel ne iran lodge iran ye. Hotel ne iran lodge iran ye, a na do burst iran ya. Okay, ẹdẹ ne imẹ miẹn vbe uwa tie ni sẹ, emwa ne imẹ passport. Ẹ wa deport iran ya fẹ, na wa miẹn iran be. Ẹ wẹ sojourner, passport. 150. Iran na wa miẹn 150. Wa miẹn passport, a mu emu a, ọ vbe ru. Iran, wẹ Italo a gbe wẹ, iran gbẹn ye wẹ kẹ. Iran gbẹn ye wẹ kẹ. Vbe erha Stanley, wa ya gbe unu kpọnọ khin, ẹ te gha gbẹn ye ẹkẹ. Ẹdẹ ọghe iwẹ the last one na wa dia 15 years, to 20 years. Ọ sẹ ovbi ma na, ma na ovbi ẹ. Ọ na ka wẹ kere iran na gbe fo. Iran vbe gia 6 years. Iran na ka si a khere, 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 khere. Ya ka sẹ wẹ. Iran wa mu ẹvbo ọkpa, iran na wa va 6 years nẹ. Ọ si mi, ọ wẹ irẹn si, iran mu irẹn si deportation camp. Ọ wa ni iran wẹ. Italy dey deport every month. Deport. Wa different Italy, we are deport, so be my pa on there. Mama, iran wa deport, eh? Before wa nọ na. Wẹ sunu, wẹ ra deport Italy. Wẹ wa kun ma imoto, wẹ wa kun kpa. Epa, wẹ iran edu eke mi san Italy. Ikpia wa rọn. Ẹdẹ ne iran ya boss, Roma to. Edu. Then iran si iran ladian television. Mama, what is? Ikpia, ikpia, iran wa do ẹki ni wa. Abeg, emwi ne ọ ba tie ẹbọ yi nẹ. Iran ye emwi khian nọfua. Ere Roman to Bari, iran rre iran. Baba wey dey smile. Ma. I go write you something for this, your this thing. Shebi you dey receive message for here? Yes. Okay, I will write you something. You want that money? No worry, I go write you something. Wa yi igho mẹ, igho mẹ gualọ. Ni ko ya koko wa vbe. Ya dẹ ni si nu ẹvbo ta na, ẹ worry. I'll buy you anything. This is, I'll buy you anything. Ọni ma rhie ẹre na, ya dẹ ni si. Ya wa dẹ ni si nẹ. Yes. Ya wa sọsọ nọ na, ya sọsẹ. Ẹni si u khare. Ya wẹ iran sosẹ. Mama, ne u khian sosẹ, ọsẹ ni si. Ya dẹ ni si nẹ ne ọ gbe ye rere vbe ota na, ya wa dẹ ni si nẹ, ya da yọn nẹ, baba na, baba na. A dẹ ni si nẹ. Ni ta ya dẹ ni si, mẹ na ya ghe profile kẹ. Mẹ ma ghe ovbi ukpọn rre vberriọ nọ. Fẹli, fẹli, fẹli. De to a dẹ ni si nẹ, rhie ya account ye TikTok na ghe a rhie ne ọ kpọlọ sẹ. Ah, okay, wẹ ma ghi mọ guan sian. Ima, ija. Iya, oko mwẹ. Fẹli go ni ọga, emwi ya gue wẹ nian, ija, ọvbokhan ebo. Emwi ya gue wẹ, iran ya ku vbe ẹguẹ. Fọfọ a tẹghẹ, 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 tẹghẹ. Ina soft fish. Sẹ de poster kpe gu mwẹ baba lọgun eri ghẹ ni si yọ wẹ enu ya dẹ. Unu tẹgẹ ni sọn, una mure mẹtẹ. Akpakpa. Iyo ni wa dẹ ni si vbe ota la, a ovbi ẹgi nọ ya dẹ ni si vbe akhuẹ. Dominion ya vẹ. Ẹhẹ. Wa ka ya vẹ ni go vbe ni si na, ẹ ni si sẹ 40 something euro abi 50 something euro. 45, 50, yeah, depend. 40, ẹhẹ. E metro, we metro my koyo. Atọ, ovbi ya gue wẹ, ọ God go bless you, ẹ sẹ, anything. Ovbi ya gue wẹ, ọ zẹ ọvbokhan ebo. Ọnẹ ghẹ Mama Blue na, ọnẹ ghẹ unu ọma nọ. I wa so, first time I wa ya yan udugo, na wa gbọdọ si ọ, but mo a rrie owa, o da zi. Wẹ ma epa. Imẹ rre udugu, ẹmwẹ na rre na wẹ, iye ima tama ẹ, ẹ ti tama uwẹ, ẹ iye ima na wẹ, ẹ Felicia na wa la udugu. A gbe iran cup ye ọmwa obọ. Ọ wẹ a rre emwa na sẹ. Everybody can, ẹ ma ko ya fẹfẹ emwa na sin, wẹ social media ma ye. Wa ni ma dade ni do miẹn, I na miẹn. Irẹn vbe do tie ovan, wẹ u ye ne irẹn o. Ovan wa ladian unu mwẹ tẹn mwẹ. I dey manage this saga. Oh. Ẹ ko ta wa ye mwẹ rre. Iye ne kọtọmọ. Ẹ o. Vbe ọ tie ghe nọ mwa? Ọ vbe rre, ọ mwẹ egbe, ọ mwẹ egbe. Mama Dor Gladys. Mama Gladys. Ẹ rre TikTok. Esther. Esther. Na mi Esther. Iran isẹn vbe Facebook, you know. Iran na guan. Esther Talk Show. Esther Talk Show. Vbe iran guan, I na ya ghe emwa ne ọ ya te wẹ Esther, I fancy mwẹ na khin na, ọ na fancy mwẹ na khin na, but ẹ na ghi vbo. Iran na gada, ta ghi vbe gie emwa nọ, emwa nọ ne ọ gha gbe ina ne iran. Na Osanobua life na, ẹn. Eyọ ye na. E presenter, u na wo ne u mu ẹmu ye uve, wẹ ọghe mwẹ na khin. My sister sometimes. Ayo wẹ ya dẹ, ayo wẹ dẹ. Mẹ wa ya gberra vbene a wa gist nọ ma na. Wẹ gada gbọmwa, iran rhiọn sẹ vbe akhuẹ. Iran rhiọn sẹ vbe akhuẹ. Vbene ma baba ya khuọnmwi suẹn aro vbiẹ mwẹ, ọ miẹn aro vbiẹ vbe akhuẹ. Egbe mama wa de Grace, ọ do deba baba gbe mwẹ na la, evba wa na rhie ya gbe. Iran khuẹ ma sẹ to gbe do a ẹnu adan. Exactly. Ọsẹ, ọsẹ wa ẹwẹ, ọni mẹ tama iye boy nọ dẹ na wẹ sometimes esaga so, ọ ma na gu wẹ guan, you na ghe u la kọnọ, u la kọnọ, u tuorre. Ẹ dẹdẹ guan yọ, ghi iran gbele gbe iran wa, esaga gba ma wa. Exactly. Emwi ne ọ si ọna miẹn, ọsẹ, ọsẹ yan ma hẹ wẹ u tuorre. Rugged. Inu esaga ma rugged wa ni zẹ. Ọ ye emwa sọrọ, ọ ye emwi ne ọ ghe olẹtin na sunu na. Emwa sọrọ ne ọ wa like vbe o. Rhunmwuda wẹ, ah, olẹtin wa gbe na, I wa like Esther o, because that one, ọ wa provoke. Iran wa sẹkẹ ne wa rọghe mẹ, iran wa rhie lagha wa. Evba rhiẹn na back, iran wa tuorre, ọ wa lọkọ. Eva na gbe na, ogie gha sẹ eva ne ọ wẹ ne ọ mu ye otọ. Ede TikTok ya zagha. A wa lock up, wa ghe wẹ lock up, wẹ lock up, ma sẹtin guan yo, wa lock up. Wẹ ghe ma vbe nogie, iran do so fẹ ma vbe nogie, so iran wi ma settle. E problem na rre. Emwa ni deba ẹre a gbe mẹ, iran i gia fi erha iran na ya, erriọ ye. Wa like ọna, like ọna, iran na gbe nẹ, wẹ wa pay avanti. Italo wẹ pay avanti. O wa pay avanti. Wa dẹdẹ guan yọ. Before 3 days, iran vbe settle. Unu sẹ, if anybody ni hate page na, if anybody, my thing, I ma perfect na, wẹ ma vbe perfect, nobody no perfect. Ma bẹghe woman ni ba na, yẹn ma rẹn wẹ Mama Felicia, ghẹ fans Monica nọ. Yẹn kha te guan wa, ọ na lele, you understand? Dọ ma so nọ, nọ ka picture nọ ba, vbene irẹn ghẹ woman na rre ototọ nẹ. Ọ wa forget ẹmwẹ Monica nẹ. Exactly, ọ wan. Ẹhẹn. Vbe mẹ ye na, maybe I like Monica, I like Papa with the smile. Iran tell me Papa with the smile, vbe ọ ghe Monica, I lock up. Exactly. A ghe Monica, vbe ọ ghe Papa with the smile, I lock up. Because iran vbe ba wẹ already like iran wan. Ya like ọmwa na na saga wẹ, igho ọmwa ni wa gberra. Mẹ nọ sẹ, ya wa like wẹ. A na saga wẹ, wa gberra, igho ye ti ghe wẹ. Erriọ ma sẹ. Erriọ mẹ se mẹ wa gberra. Ye ti ghe. Vbene mẹ wa ghe, vbene so ya mu ẹyan ru ẹ ma. Mẹ dẹ mu ẹyan ru ẹ o. Imẹ gberra, ugbẹnso present eso ni mẹ wa like, imẹ mu ẹbọ gba avbe ọbo nọ, avbe ọbo nọ. Ighe, I wa gberra. Emwi kherhe ni ma ta, wa ya mu ẹbọ vbe uwa. E presenter, avbe presenter na, ọ ma kẹkẹ na wẹ eghian ne iran. Number one. Because iran nọ, iran vbe settle. Iran wa settle. A i wẹ eghian ne presenter. Iran wa settle. Ẹhẹn, iran wa settle. A khuẹ iran settle, iran gu ivba khuẹ, ya khuẹ iran settle. So, ghe ne imẹ khian do a wẹ eghian yi vbọ. Unless ọmwa ne ọ vbe fi unu gie imẹ, ẹ mẹ khian vbe wẹ, okay, ọmwa na, mẹ wa rhie fua. Without ima wẹ, emwi wa fi unu gu mwẹ, I wa rhie wẹ fua. Ni mẹ ma like wẹ, avbe presenter na eso vbọ, avbe presenter na eso vbọ. Iran miẹn wẹ ne platform, iran ghi ma vbe Frank, ma ka gui nẹ. Ma vbe Frank a wa gui nẹ, ẹ i te mwẹ emwi ne I wẹ o, but ẹdẹ ma vbe miẹn egbe vbe ọghe Pa Ajebo, ọ na vbe clarify mwẹ wẹ ghe emwi, ghe emwi, ghe emwi, ghe emwi. You understand? I take it. Ọ wa fo wa, I take it. You understand? Ẹhẹn. I mwẹ khian make na na gbe vbe akhuẹ, I ya ta fia yọ. No. Ẹ, ọ do a guan jọ. I do a wẹ sẹsẹ yọ, I guan jọ. I guan jọ, ọ ma kan mwẹ. Ne ọ vbe fi ukpẹ gu mwẹ vbọ, ne ọ vbe rhie ukpẹ ya ru eni ọre ne ọ saga mwẹ, ya make iran na gbe ya fi ukpẹ jọ. E saga gbe ọmwa. Ya mẹ ka tama. Hypertension ọkpa kẹkan si. Ẹ vbe si emwi rhọkpa. Ọ si hypertension a, I ma sure ọ si. De te ọ si hypertension. Ẹ si emwi rhọkpa, mama. Ẹ si o. Ọ wẹ iran mu picture wa la ọ. Ẹ iran mu the picture, ọ vbe miẹn vbe street. Ẹ iran mu picture Olẹtin, a ma send ẹre ghe street, ọ na vbe miẹn street vbe odọ pa. Mama, wẹ mọ na emwi iran na, wẹ ya gualọ vbe mu yọ na, yọ ha mọ ọmwa la ọ. Ah. Nene emwi joke ya rri mẹ. Ọ ma kuọ mwẹ. Ẹmwẹ, wẹ TikTok ma like ọmwa ne ọ de gbo yi, ya khian hand over emwi mwẹ na mu ẹre yọ. Understand? Okay. Ya khian de emwi mwẹ yi sẹ na mu ẹre yọ. Man, wa la wo wo, ẹ i yẹn. A ke suẹn ru another saga, da egbe saga wẹ. Ne ọ ma yọ junction na miẹn ọẹn. Ọ te sẹ 3 years. Ah, ẹ ne ọ ma yọ junction, ọ pa na miẹn ọẹn. Ọ pa te sẹ 3 years vbe odọ. E mama blue, wẹ pa sakọba. Ya, ọ na miẹn wa la o. La wo wo la o. But ọ saga Esther. Esther deserve ẹre, ọ ni ma emwi a yi ne ọ wu nọ. Nobody deserve saga, mama. Nobody deserve it. Ọ sunu ne ọ sunu nẹ, vbene a hia wẹ peace ne iran nọ. A miẹn dia na gbe na na settle. Ne egbe ye ne ọ wu nẹ, ne ọ wu nẹ, ẹmwẹ unu ne ọ ghi ya guan ne egbe ye, ọnii ọ di mẹ mwa. Wa hold on, eh. I remember ukpo nẹ Destiny ma rre iran eva. Ne ọdiọn na rre emwa, ne kherhe na rre emwa, ẹdẹrẹ igbẹn ya ma. Ọ wẹ we can saga dọn wẹ because enọ ye iran popular ẹnọ, I ma mianmian na. Ẹghẹ ne iran yi, you understand? So, emwi ne iran ta otọ nẹ, ọ wa ma saga iran wẹ iran popular. So, mama, wẹ Esther, na, Esther ya gbe egbe vbe social media nọ. Ọ vbe rre vbe do de, ọ na vbe do de, ọ na vbe do wu, ọ na vbe do a reply. Esther na fi wẹ mi ku nọ. Esther, Esther na, vbe rre na vbe do a reply, ya gbe egbe. No, but Esther, no, no, iwan de, eh. Obọ da, eh. Obọ da, Esther, obọ da, epa, obọ da la, mo vbe si obọ la, ma vbe ta obọ da. Ikpin ma Esther, Infinity nọ. It can't be Infinity. Wala wo, wala. Ọ na do gbalẹ emwa vbe, ọ na do gbalẹ emwi isan vbe, wọn vbe emwi vbe rẹ. Wẹ ghe ne imẹ na wẹ ghe mẹ ladian social media na. A na tie epa la ọse obọ vbọ. Irẹn ma ya mu ẹbọ gbe imẹ. Irẹn mu ẹbọ gbe imẹ, irẹn hẹ wẹ. Owẹ, okhian, okhian nọ. Imẹ yẹn na sa kan epa. A i ke miẹn ẹghẹ ẹbọ gbe imẹ. A i ke miẹn ẹghẹ ẹbọ gbe imẹ. Wa i ke miẹn ẹbọ. Oh God. Wa gbe vbe yọn iye. Guy, a te na, wa vbe settle wa bala ma do a ogbe vbe uwẹ wa la ghughu. Ọni gi ma i guan ji. Papa with the smile. Nẹ, next time ya wẹ video ni ghẹ yẹn mu ẹbọ gbe okhian wẹ. ever since. Wẹ miẹn nene ẹbọ vbe social media. A ma miẹn ọtọ, mudia nẹ, ma ma tobọ ẹre ta ghi ma mu show, mudia nẹ, irẹn emwi ne a ta. Destiny, ọ mwẹ fo, dọkpa ne u ya ru e video, Destiny call you wẹ na bi, after wa ru saga ni otọ rre nẹ. Ẹhẹn. Destiny ma call you wẹ. Ọni, no, ne saga na wa ya suẹn, Destiny ma call. Okay, na ya suẹn, ma ye call dẹ. No, vbọ sunu, saga na ghi suẹn nẹ, Destiny na tie. Ọ na tie ọmwa, ọ na wa tie ọmwa ne ọ wa tie vbe UK. Ọmwa ni na do conference mwẹ with Destiny. Ọmwa na beg, ọ na do settle ima vbe Destiny. Ọ settle ima vbe Destiny, na khama na wẹ, ọ settle ima vbe Destiny. E Destiny, e page ne uwa ya ghe ni Destiny ya, we collect igho social media na. Mẹ ọ pay tax yọ. Mẹ ọ monetize page ni, mẹ ọ pay tax yọ. You understand? E Destiny hẹn wẹ, na vbe admin e Destiny vbe page vbe Baba with the Smile Talk Show. E Destiny na ya gbe Baba with the Smile Talk Show. E page vbe na miẹn igho, Destiny na ya gbe. You understand? So, I na khama na wẹ, na wẹ ni ma Destiny settle, e wa ya rrọọ. But u miẹn wẹ, e Destiny gbe page mẹ, eke mẹ na miẹn igho. You understand? Ọ na wẹ, Destiny na wẹ kene iran worry, iran try, iran wegbe wẹ, up till today, vbene ma wẹ guan na. A ghi, ma ghi settle, Destiny na block mwẹ. You understand? Ẹghẹ ne Esther na, Destiny na wẹ iran wegbe miẹn wẹ ye call ni president. Esther, ọ ma na block mwẹ, any problem, you know. This Esther wẹ video ni phone na, kana Esther ọre Island o. Ọ wẹ video ni phone nẹ, Destiny na block mwẹ. Up till now, e page ni, Destiny ma revive e page ni back. That page was $2,800, ọ gha ru ẹre, eya na gbe. I ma te collect igho ni. You understand ẹghẹ na? I na lock up. Esther na ladian, Esther na ibo ya gbe wẹ iran khian gbe imẹ. Irẹn gha zẹ ekẹn vbe Island, ekẹn ne ẹvbo ebo irẹn ya zẹ ọghẹdẹ ba ẹre, irẹn mu a rrie ẹvbo esi. You watch the video. Na zẹ ne ọ rre usẹn, usẹn mẹ kere, na zẹ ne ọ rre usẹn, na zẹ ne ọ rre ẹvbo esi, ne iran viọ antenna gbe odukun. Na ghe network ọghẹ sharp isẹ. Ọ usẹn gbe ọkpa rẹ vbe ọghẹ. You understand? It's now 1-0. A football match, you know, Champions League. Oh, mudia nẹ o, epa o, Bra Franco. Social media matter, no wa gele wa take it serious. Ẹbọ na wa tie ne egbe, no wa take it serious. My sister, argument wa take it very serious, very serious. We no see. Esther is presenter. Esther is not a presenter. It's a demonic person. You understand? Ma deghẹ vbene uwẹ ye, or vbene Monica ye, any other social media presenter, but why na wa wẹ saga, ogun gbera, ogun gbijue, ogun gbera. Ashawo, that's not there for end. Is that what fair? If I don't know what the end. Ah, how I ladian. All of them, as I say, we dey use all the cash, we dey use all the cash out. I don't go. You understand? Message to Frank Omozo, message to Monica, message to this one, message to this one. At the end of the day, we ya end, our end the running. You understand? Okay, we, I don't care what ba, u do ya ri ebe bori. U do ya ti me so dogo bu. U do ya su ni me ya vi picture me. Emwi iran tie ẹghẹ, emwi iran tie ẹghẹ Rita rre ẹwu na. Ẹ i ye Rita mu video ni mẹ ru vbe la, vbe ebo na mu gie ọbo. Mama, danmwehọ, danmwehọ, danmwehọ. Ọbo ni na gha godfather ọghe ni mẹ sinmwi okpogieva. Wẹ a miẹn ọnii, ọnii mu imẹ. Ba mwẹ Facebook. Ọbo ghi ghe phone na, ọ ghi ghe picture. Ọ na wa kho Saidi. Ọbo na vbe phone na to Saidi, Saidi lare. Bu mwẹ a die owa. Ọ Saidi ya bọbọ a die owa, vbe ẹvbo tubu. Epa rẹ ọmọ sa, ghe kpa, ghe picture kpa, ko wọn na, wọn na wa ghe egbe. Ọ te na, ọ te vbe nọ di na khin na, nọ rre Italy. Ọ te uwẹ na, na, ọ te vbe nọ di ni khabọ na khin nọ rre Italy. Emọ to sọ wa wọ ni na. Ọ ka tẹ mwẹ na ghẹ ni, mẹ na ho oghe nọ, pa mu wa ka ta ghẹ ni. Ọ ka ta, ọ ka ta ọkpẹ nẹ, mẹ na ho oghe nọ. Wẹ tọ, saga wa nọ. That thing may be full. That's the same person that Rita ya arrest. Or Rita ya arrest, Rita set up wẹ, because tẹmwẹ bus driver nọ vbe Ring Road. Ọ na wẹ bus ni ẹdẹ ya mu nẹ. Ọ vbe do za nẹ. Ọ na wẹ, okay, no problem. Iran, erha mwẹ iran te arrest o. Ọ na wẹ, ọtẹn mwẹ ya, ọni mu bus nẹ, ne ọ ya rrie, ne ọ ya tie erha rre, ne erha do sign. As a collateral, ya do sign as a surety. Irẹn ke tie ẹtin mu bus nẹ, ọtẹn na wẹ, e bus wa ka mu ni wa gie camion nẹ. Irẹn gha mu bus nẹ, ne irẹn gha test the bus, irẹn gha ti mu ẹre. Iran like ẹre. Rẹn ke ya rhie iyẹn rre. Iran na wẹ no, ne wa drive wa rrie werriẹ, ọtẹn mwẹ na wa gua. Ọtẹn mwẹ na kpa, ọtẹn mwẹ na rre wa, iran na wa trace ọtẹn mwẹ. Ọnii wa sokpan rhie iran wa vbe police station, CID lele la owa. Because iran ho wa ni vba rre erha mwẹ yi. Moto sọ do za nẹ. Ọnii rre ta o. God forbid o. Moto sọ, moto sọ. Social media. Bra Franco. Bra Franco. Ma? Ẹghẹ ne Ezima vbe moto sọ na ya sunu, ọ wẹ ọ ka ladian wẹ wa settle ima eva. Ah, moto sọ. Ọnii ne u gua ka na ghe Rita. Ovbi rhunmwuda. Doctor. How you better we? E ma sọ da vbe ru wẹ. Ẹhẹn. Ẹghẹ ne Ezima wẹ na, ẹghẹ ne Ezima wẹ na ladian. Wẹ ọ ye fo tie mwẹ. U na wa settle ima eva. Vbe a khama wẹ? I ma ghi yi rre 2022. I na wẹ I mwẹ problem. Yeah. I na wẹ I dee. Abi? Yes, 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 yes. Wẹ ghi call irẹn. Wẹ answer na, una wẹ problem rrọọ. Yẹn ma answer the call. Yẹn ma answer wẹ. Yes. Mẹ na answer wẹ. Yẹn ma answer wẹ. Ọ khian kha, ọ wẹ avbe iye mẹ gha la evba, eti iye mẹ gha la, eti erha mwẹ gha la evba ni ya gu iye irẹn guan. Ọ wẹ te iran wẹ ne iran ya wẹ nene emwi, iran gbele iran, wa ya mu iran fua. Eyọ wa ye tiẹn ni ya boost. E mama gele wẹ irẹn ghẹ, wẹ wa yan owa, wẹ, e moto sọ wẹ mẹ ghe tiẹn sọ. Erriọ khare. Ọ ghi gbe ẹtin ni nẹ. Ọ ghi gbe ẹtin ni ye otọ nẹ, mama danmwehọ, ọ ghi gbe ẹtin ni ye otọ nẹ. E bra Victor na na do tie mẹ wẹ, Felicia, vbe ọ sunu ne uwa vbe ọtuẹn nọ rẹn ọre emwa na na. Ẹghẹ uwa na saga emoto sọ na, ẹ mẹ ọ tie wẹ ne u la oghogho ọtẹn mwẹ ne kherhe nọ, ne u la oghogho ne u si a re. Yes. Mẹ vbe mu iyẹn do na ma wẹ dia. No, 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 no. Any presenter, mẹ vbe mu do tama wẹ dia. Ọ na do suspect wẹ ọ fi bata ghe emwa te iran gi ma. Udẹghẹ ẹre. Yeah, that was Evba nọ ke suẹn gbe mwẹ. Ẹ nọ season one na. Because ẹyẹn tobọ irẹn, irẹn ma de capable, ọmọ ne ọ suspect ọmwa nọ, ọmọ ne ọ mu idan idan. Yẹn na do rẹn wẹ imẹ ọrọnrẹn sẹ owa, yẹn na do a suspect ghi imẹ mu ima ta ghi irẹn gi iran. Yẹn na do a rhovbiẹ imẹ. A rẹn emwi ne u tama. You understand? Vbene ima vbe Frank Victor gui sẹ, e Frank Victor ma ba la ta ẹmwẹ de wẹ imẹ mu ima ta ọrọnrọn ọkpa giẹn vbe social media na. You understand? Yẹn na do tie mẹ, ọ na wẹ irẹn settle mẹ, ọ na la live video, ọ na tie mẹ, mẹ na khuẹnnẹ, ọ ma khuẹnnẹ, ne ọ ya khuẹnnẹ Frank Victor, ọ na la e platform ọghẹ, ọ na suẹn ta wẹ ne iran gbe erha mwẹ, ne iran gbe iye mwẹ, ne iran ru ọna, ne iran gbe etẹn mwẹ, erha etiẹn ne okpia rere. Mẹ te wa wẹ settle, wa wẹ gua. Epa, ma mwẹ ghe ma ya settle Frank Victor, wẹ ghẹ ta wẹ ma sẹ, eri ma gui. Ẹghọ ne na gbe erha mwẹ, ẹdẹ ne erha mwẹ wu, ma miẹn vbe ọ gbe erha mwẹ, erha wu na, a vbe mu ẹre yi idin, ẹ ma khian wẹ burial. No do gbe mwẹ ne iran gbe na rẹn. Gbe mwẹ ne iran gbe ọmwa ne ọ wu na, iran vbe Monica. Ọ wa zin ẹmwẹ mwẹ, ẹdẹ ne erha wa wu na wa ladian na zọ ẹmwẹ mwẹ, ma ghi gbe. Ọ te wu. Monica, Monica gu mẹ gui ghi mẹ gbe lẹtin. Emwi ne ọ si ẹre ne ima na do gbe, wẹ vbe reason ima na do gbe. Wẹ na. Wẹ. Ọghe moto sọ tua gbe, ma tama wẹ na ta, ọghe moto sọ tua. Wẹ no sẹ ima na do gbe na, ọ ru gbe vbe ẹghẹ ne wẹ tobọ uwẹ, wẹ dẹghẹ ẹghẹ ọ ru gbe. But ovbi ẹre te vbe la owa nẹ nian. Ọ ma la owa o. Nọ ni sa mianmian, nọ hẹ vbe mianmian. Irẹn ma vbe la owa kọ. Ọ, mẹ baba, ọna saga na ta ni wa ru ye otọ nẹ 20 years yẹ ti reply. Ọ do wa wẹ. Ẹ ti kha, u gha ru ye otọ, ọ khian rre do. Ọ do wa wẹ. Okay, vbene ọ vbe je na na, wẹ a wu gbe avbe egbe vbe na na, ọ ma do tama wẹ, ọ ma gberra vbe ogie ra wu. I don't understand. Ẹ nọ. Wa ru ye otọ must do wọn wa. Emwi ne ọ suppose ne ẹghẹ ru na na, ọkhọ ne iran ta lọ, ọ ghe te suppose ne irẹn la owa. Igọghẹ, ọ ma wẹ ne ọ mu ẹvbo otọ. Vbene erha wa giri, ẹ vbe ladian, ẹ do tua sẹ, a khian erha ru owa vba. Ọ ma gie ya hia ghe ọmọ ọdọ, ọmọ ọdiọn ne rhunmwuda, ọ ma gie ya hia. Ọ na dee do aso. Ovbi iye iran wẹ ọnii na wẹ video ọnii na so erha ẹvbo dọ. Rẹn na wa wẹ saga vbe edian, ọ na saga ima vbe edian. Ọ gbe iye bọ egbe. Wẹ ya sa kan. Ọ gbe iye bọ egbe. Ọnii, iye bọ ini, iye bọ ini, ọ ya deba vbe nodẹ o. I na khama iye bọ i wẹ, de mwẹ ma gu wẹ ta, wẹ tuorre. Iye bọ i na deba ọmọ nọ khin, governor, iye bọ i gha deba. Iye bọ i na, iye bọ i na rinmwian, na rinmwian nẹ wẹ, maybe ọ forgive, ọ forgive, ọ si ẹ, ọ forgive. Ọ tọ gha rinmwian nẹ, ẹ tọ dede ba wẹ emwi ne ọ ru ima ẹghẹ ọ ma o. Ẹ o, no, ọ ya do a rinmwian nẹ, ọ gha gbe iyebo, iyebo a rinmwian nẹ. Ọ ya rinmwian wẹ ne iran si a. Ẹ, wẹ ijọmọ ni ghi na, ijọmọ ni ghi na. Ẹhẹn. A iyebo ni irẹn ghi do gbe na, ma bẹghe emọtọtọ na hu rhunmwuda nọ. Ọmwa, yeah. Ọmwa ne ọ wa rinmwian ne Rita, ọ ma miẹn emwi ru. Ọ ma, emọtọtọ, ọmwa ne ọ rinmwian nẹ, ọ ma miẹn emwi ru. La gui, dẹdẹ ne iyebo rinmwian nẹ na, ne iran na do gbe ẹvbo na, dẹdẹ ne iyebo. Avan nodẹ, avan nodẹ. Iran na do gbe iyebo ivẹ na. La wa saga ẹmwẹ, wa saga ẹmwẹ, sisi irẹn gberra ọmwa ne ọ rinmwian nẹ, wa gbe ẹmwẹ. Ẹhẹn. Iya, mama, mẹ na tama uwẹ wẹ, mẹ ma vbe ghọ vbe ya to vbe tie ẹbọ ne oghian iyebo i na o. I ma de nẹ, ma vbe iye ke ma de nẹ, a khuẹ wa nọ. Maybe ota na sẹ fua, sẹ ne iye ke a la, iye ke gha la, ọ wa la TikTok, mẹ na miẹn iye ke la TikTok, mẹ a kpa ye ma na rre a rrie odọ ni. Ẹ mobọ, e face, ẹ mobọ, ya move gbe. Imẹ gha gbe. Ọ ghi rẹn ma, ọ ghi rẹn ma, ọ ma ya ọghọ mu wa. I tell you. Okay, iyebo i, iwa ẹna, iwa ẹna. Dẹ mwẹ social media nọ rre na, iyebo i champion, iwa ẹna. Iwa ẹna. Ẹ mọ vbiẹrẹ, ọ ma ezi, ọ ma ezi na o, iwa ẹna. Ọ na vbe advance ma, ọ sẹ ọ ni na vbe rinmwian nẹ. I know that ni, woman wa tama wẹ wa la wo, wa gi irẹn guan, wa si a, wa la, wa la. Ọ ni woman wa ta vbe nodẹ. Woman ni ma tie ẹbọ nẹ. Woman ni ma tie ẹbọ, woman na wa era, era nọ vbe rria wa na ghe rri ma ya vbe nọ. Ọni emwi ne edimu ma wa ta, wẹ nọ wa vbe nọ. Ọ wẹ erriọ, erriọ wa o. Ghe ta. Ira ni mose mose. Iyebo ẹ worry, irẹn khian vbe sẹ ọdiọn na vbe nọ ta sef. Ọmọ ne ra mose. Ọwọ ọdiọn wẹ. Ọdiọn wẹ sida. Mama wẹ wẹ. Ẹ die wa gha khian ọma na, mose. Ima ni vbe mose ya. Iran ọ vbe a khian ma nẹ, erriọ do a. Mose, because ukpọn ni ẹdẹlẹ ne gogo bi, ọ ya mobọ dẹ ne ediọn mwa ni, ọ ma mobọ a dọghẹ do. Ọ sẹ na ma na ghe. Ba ni mose, ba ni ma ye na keep as no mose. This Mama Blue, eh? Ni no khan yo ghe gbua. Oghe ima ni ya dun. Ọ wẹ te ra su, ọ wẹ tọ yu sẹ, ọ wẹ tọ yu biẹ khuẹ emwi ni, ọ yu biẹ khuẹ emwi ni ye. Ọ wẹ ra mwẹ na gha fine boy. Wa miẹn ne boy, again, na wa do aka. Ọ wẹ erha mwẹ na wa fine boy. Ọ wẹ vbene erha mwẹ Moses sẹ. Ọ wẹ ikhuo ya na gha viẹ lele. Ọ wẹ ọ ma ru emwi rhọkpa. Wa na wa khin obẹ wẹ ye ẹvbo. Ọ wẹ erriọ na wa, ọ wẹ erriọ na wa winna. Erriọ na, in fact, okpia ne ọ yo wu ya zẹkhuẹ emwi ne ọ da ọvbokhan ẹn nọ. Wa ya nọ ta. Erriọ ọ yo zẹkhuẹ emwi ni yi irẹn. Again, na wa confess. E blogger vbe iran fian ẹn, ọ rọ gẹdẹ. Ẹ, na ya wa do ọnii na. E blogger mẹ na miẹn, mẹ yi ẹn. Ọkpẹ nọ wẹ. Ẹ, na o, ọkpẹ nọ wẹ. Ọkpẹ nọ wẹ nọ na ya na do gbe do. Ẹ na gbe reverse back. 2022 hi na ma, ọkpẹ. Ọ wẹ te rhie iran ye ubiẹ wẹ imi. Mu ẹ, ọ na ka ya ye Monica, ọ na ka ya ye Monica vbe mama, ọ na ya khin, ọ na ye iran khian ẹwe. Aghọghọ ya gba social media, ẹwe ohuan emọ. Ina wẹ vbe wọ na na, emu gbọ. Ọ gha ghi wan, ọ na mu picture mwẹ ye, mwẹ ya na do tag mwẹ, ya na wa block evba ni. Ya na mianmian wẹ ima mwẹ bloggers. A mu irẹn yi idin nẹ si. A mu irẹn yi idin nẹ si. Iran na wa mu yi idin. Ye. Ina wẹ vbe na khin. Ọ wẹ, ọ ghe baba Felicia, ma ọ wẹ ma obọ khu wẹ, ọ na khẹ the other woman. Ọ, ọkpa mẹ wa ya ghe oghian nọ. Easy, baba ye mi. Ọ wi ni, ẹ wi, wa khẹ woman ni, ẹ. Emwi nana ni, emwi nana ni, ni a wu ni dọnọ ka suẹn, Emọtosọ ka suẹn emwi nana ni a. Emọtosọ ya wẹ ọ ka suẹn. Ẹ ma nẹ. Wẹ rere ọ wẹ, wẹ Emọtosọ wa vbe fake account nọ bun nọ ya du oza. Right from time. O, again, u dan no viral. Erha uwẹ wu, wẹ khian. Ẹghẹ iran na vbe Frank Victor na gu gha miẹn emwi ne ọ gha kọ unu ladian, ghe gẹ na. Wẹ yan owa yan Ẹdo ni. Emọtosọ. Ebraga do wa nọ. Ya tama iyeke vbe na ghe Emọtosọ a tie. Emọtosọ na, ẹdẹ na mu Emọtosọ nẹ. Ẹdẹ very day ne ọ ladian nọ. Ẹdẹ ne ọ do wẹ erriẹn do suẹn amẹ, erriẹn tota yan ẹn, erriẹn na lẹ. Erriẹn na do a rre. Spam me, spam me, spam me, spam me, spam me. Ọwọ yẹn na wa. Okay, don't post the, okay, the full video, you don't post am. Saga, sweet, aproko. Hey, avbe bloggers na. Mẹ wẹ tọ gele bi ivie ha, AI nọ mu ladian. Ẹ o, Emwi na ni nọ mọ na. Ọ ya lele ne iye ọmọmọ, ọ ya lele iye ọmọmọ ne ọ da gui. Ma bẹghe ne okhuo ni gu zun da. Okhuo ne ọ da biẹ. U ma celebrate ẹre, u ma wish ẹre luck, nene emwi, u ẹwẹ. Eghuma na zẹ nọ ẹ. Ẹ, wẹ iran eva ku, iran eva. Iran eva ghi ku wo, iran ma ghi iran ka biẹ dẹ. Wa vbe a pity ẹ, ọmọ ne ọ mwẹ fibroids. Ọ ma wẹ kia for many years. Abu wa ẹ miẹn. Ọ fian nẹ ya, ọ fian nẹ vbe ẹdẹrọ na. Ọ fian nẹ, ẹ te evba ni khia, ọ gie mu ekia nọkhua ni khia. Ke ne ọ na fi fibroid, ẹ wẹ tọ vbene kia wa e ye a, ko no. Osanobua, wẹ bẹghe nene kia. Ọ describe ẹ, ọ wẹ nene ọ describe ẹ, ọ wẹ ye gbugbugbu, ọ wẹ ye na ghi kọkoba nẹ ne ọ tafo. But ọ ma kẹkẹ. Ọ wẹ iran ru saga fo nẹ ya quick. Iran tota ya. Wa ẹguẹ vbọ, ọdafẹn ye bua vbe otọ, vbene ọ ye bua nẹ, ye kia khian vbe a je. Agbagba. Wẹ, life na, emwi eso ne ma so ta vbe social media, ẹ ya deceive wa danmwehọ. Vbene okhuo ya tẹ mwẹ kia vbe vbe social media nọ. Wẹ wa wẹ tie wa miẹn kia ru. Ọ na gha tọ gele wa wẹ kia. Vbene ọ do mẹ ya ka wẹ fo, but that we ma wẹ kia because I na mwẹ fibroids. Wa gha gbo, but vbene ọ gha ya ta. Ẹghẹ ne ọ ya deceive ọmwa, ọ sẹ uhunmwu yọ, for real. Fibroid i gia wẹ kia. Baba wẹ dey small, wẹ tie lipo, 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 lipo gele wa gu wẹ ru owa, a wa dẹghe ẹre. Ọ ghi iran dẹghe ẹre. Ọ la live video in the beginning, from the beginning. Egbe te sagie tuẹ, egbe te sagie kakabọ tuẹ. Fibroid block wẹ ne, the fallopian tube na block. If you go to the spermatozoa that lead to the fallopian tube that conglomerate into the sperm, emwi hia na block. This is what we want to gas is. He was in social media. Oh, yes, it's like, yeah. Jesu no gie. You know, ya re shaja vbẹre. You can only control truth forever. You can never control life forever. Totori toto. Ọni totori toto. Eghuma na ke do wu ye, ọ ke do gbe ifuẹn ye egbe vbe ẹdẹrẹ ọnii, ọmọ ne ọ si ẹtin nọ, ma bẹghe ọ te vbe si ẹtin ne Monica vbe Iyore. Ah, eghuma na si ẹtin gbe, emọtosọ na. Irẹn sẹ ọle ya khian. E Monica na giẹgiẹ wa la, ọ wa do debunk ẹre. Ọni na wa la, I watch the video. We, ọ ma ni mẹ ghe. Iran na gele wa rhie picture na wa rhie Iyore, and the Monica, ọ ma gu Iyore guan o. I ma nọ fian. Ovbi ẹre na wa da nẹ. Ọ ghi gbẹti, ọ ghi si ẹ, ovbi ẹre na ma gu Iyore guan. Ẹ ma gu Iyore guan. Ẹ gele like video nọ wẹ dẹrẹ. Ọ miẹn conspiracy, ọ ghi wẹ conspiracy sẹ. Conspiracy, ọ da gbe wẹ ghe conspiracy ni. Ọ rhie Precious Meg ne ọ rhie ẹkpifun, ọni a ru gra, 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 I tama ẹn ni. Treat. Mẹ school ye yo, school gbe agia. Ivbe school khu ni yo. Iran wa ta vbe illiterate, ta vbe illiterate. Iwe ye. Ẹ te vbe va vbe illiterate, igbe wa wọ mwẹ. E drop out nọ, bros, e drop out nọ, JSS 3, I gha to ghe, ẹdẹ na mu mwẹ. JSS 3 drop out. Ọ gha, ọ te mu ẹko, ọ te ije na rhie ne ọ te ije ne mu a die ẹvbo ebo. I na rhie ẹfe rre Napoli, iran ke deport ẹre from France to Nigeria, ọ ke gbe a rre Greece. Ọni PhD ne ọ balance ma da eva. Yes, JSS 3. Wala. Uwẹ eso wa wẹ ke yẹn na hin khia vbọ, iran na miẹn, iran na mu iran die ẹvbo ebo. Ao, ẹgi, ẹ khia vbọ. Ẹhẹn, ẹhẹn, de ẹgi gha nọ di khia vbọ. Ẹgi vbe kuse. Ọ di 2019, ètò na ya ọmọ dọ vbe kuse vbe dọ ni. Wa ma bẹghe woman ni yẹn khian mi dan dan. Iran da dẹghe emwa vbe social media ya mu egbe, iran te ka gua mu egbe. Ọlọ ya wig na, wig na, wig na. Ivba bọ la ra vbe yu ẹgbẹ ọgia sọ na, bi tu sun gu vbe ẹdẹ vbe ru wa. Avbe ni wẹ emwi ne ọ wẹ iran sweet, sweet, ogun ọ gberra gbe iye uwa for national peace story. Ọkpa nọ ke gualọ ogun na si yẹ. Ma gie o. Ọkpa nọ ke gualọ ogun na si yẹ, bi ọ. Ne usun owu. Emwi ne ọ gbe dọti gbuẹ. Iye. U leke ne Esther la gbe wa agbọn. Ya ghe Esther zagha uwẹ destiny ba guan na, ẹ wọ di lẹ ye uwa rre. Yan ọkpa yan wa. Wa gbe wa agbọn. Avbe uhunmwu dan nọ support ivo. Ọ sẹ na wẹ nọ, ikue ne ọ ma tie ọvbokhan mwẹ. Avbe kọda dia wẹ destiny ya rria ẹre wa. Wa wẹ sẹ. Mummy, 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 wa yo ghe ya rria destiny wa. Ẹ wọ di na, ọ lẹ fua. E destiny wẹ ko na, wẹ ne wọn mu si. Ọ ya ro yo. Ọ ye ne TV, ọ ye ne TV. A gualọ destiny wẹ ne TV. Elọ ne baba wẹ destiny wa mu yọ ni nọ, ọrọkpa ẹtẹ ọkhan wa ma rẹn. Avbe tafia mama. Owa wẹ. Tafia, tafia na ma gha ta si. Wẹ destiny wa na. Ne ọ zagha owa ọdọ, emwi ne ọ ma khẹ suppose. Wa nọ mwẹ emwi ne ọ ma suppose ne ọ guan owa ọdọ wẹ. Wa nọ mwẹ emwi ne ọ kan iran, wa ya tie okhuo ne ọ rre owa ọdọ. Gu mwẹ rinmwian ọdafẹn wẹ, vbe ọ kan wa? Ẹ ma te uwa yan ta. Okhuo ne ọ rre owa ọdọ, ẹmwẹ ma ta kpa ya ta lẹ emwa ọdafẹn ma kpia vbe. Ya ta lẹ emwa ọdafẹn, in fact, wẹ ya ni yin kie ọdafẹn vbene ọ kpọlọ sẹ. Imagine. Wa i gualọ khian wẹ ne iyẹn kia dafu wẹ ma kpia, wa i gualọ khian. Ọkpa wẹ epa, wẹ vbe a va si khuẹ ikpia Ẹdo. Iran de ye iran vbe do romantic. Okpia wa, ọdafẹn iran wa lo vbe ẹkẹ mwẹ. Ọ wa tie, uwẹ wẹ rere, uwẹ wẹ rere. Uwẹ wẹ rere. Ah, wa wẹ tu. Ah, wọ na wa fia wẹ wẹ a. Ẹ i kiri ọmwa miẹn social media na. Muslim ne uwa ye. Wa miẹn, ẹvbo ebo na rhie, ẹvbo ebo ba yi ikun ni bun iyẹn, emwi ne ọ gha ru at all. Okhuo ne ọ rre owa ọdọ na mu yọ 100 tobọ. Ẹ ma mwẹ de khuo vbe mu iran, iran vbe kẹ mwẹ vbe unu iran ke Thailand yan. Wa rere. Wa wo wo, ọ wẹ kia khẹ, Osanobua, wa na. Ah. Emwi ne ẹ gi iran ta, I ka break ẹvbo. Ya tama iran wẹ bu a ye. It is well. Ẹvbo rhia emwi ya. I vbe blame iran. Ne ọ yan kpa tukpa sẹ ne ọ ma yan guẹ ya ẹku. Nene ikpia wọ. Ọ sẹ iran rhie igho sẹ owa, ese ne iran ya zọ bun sẹ, evba ne iran re. Nigeria. Yes o, yeah. Baba wey dey smile, ẹ rhie iran ya la ẹdagbe uwẹ, iran na te wa do mu iye uwẹ ya gbe wẹ wa vbe owa wẹ wa ni. Mama. Ẹ rhie iran ya la, avbe dede ni, ẹ rhie iran ya la ẹdagbe uwẹ. Ovbi iye mwẹ. I wa call wẹ. Baba wey dey smile, I know Felicia o, Felicia na ashawo o. A gha tie ya ne vbe ba iran la owa, Baba wey dey smile, how you dey na? I fit come see you for room, ah? Ya like enu je, no, a ye kia ya ni yan yan ya. Avbe dede, avbe iye mwẹ, iye nọ bi iye mwẹ. Iran na, a wa mu ekia la iran ya ẹre. Erriọ ya duẹ. Ẹmwẹ ọ gha saga iyẹki, iran la dukhun. Iran la dukhun ne evba vọ, ota sẹ iran ru birthday bra Frankie. Ẹ ne kherhe, I mi rre social media sha. Erriọ ya guọghọ iran, ne ima ma hẹn ọbun. Ọrẹrẹ. Ọrẹrẹ. Iwe vbe sọ ghi ne mẹ surprise vbe ya vẹ ladian. Mama ni mẹ hẹn coded ọbun kakabọ. Mama Felicia, vbene uwẹ gele wa ta na, avbe iran ya nọ ladian ni, nọ ma ye ladian obiri ye nọ. Obiri wa nọ, ọre emwa na na, I can confirm that. Social media na, obiri nọ, ivbe wẹn ni, eni gha ladian, emwa ni rre ẹvbo ọvbehe ọ gha ka ladian, ọ gha ladian. Emwa ni wa rre Italy ni wa gbele ẹre, eni ma ladian, I ma rẹn. Awogo, my brother, vbene uwa mu ole lọ yọ ni wẹ ne a ghẹ tie ọvbokhan wẹ, wẹ ne a ghẹ danmwẹ ọnrẹn. Because ikhuo wa wu. Wẹ kene egbe iran na wẹ mẹ, vbene iran wẹ iran wẹ gẹ sẹ. Iye Kevin na wẹ dede, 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 ọ ye sa ẹe, vbene egbe mwẹ je ni, ọ ye sa, ọ dọlegbe ẹe. Imagine the concommotion. Ọ na mu sese iran, iran na mu sese avbe yan gẹsi. Ọ na mu sese iran, ọ na mu sese, vbene imẹ ya ru erriọ ye je. E marriage ọghe ọtiẹn ne okpia vbe ẹghẹ ne imẹ gha share lady vbe marriage ọghe ọtiẹn ne okpia vbe ọ wẹ marriage vbe Genova. Nọ rẹn. Tola fine woman, eh? Ebede gha nọ, ebede. Ọ gua dọlegbe yi. E marriage gha nọ. E marriage gha nọ. Ọ gua dọlegbe yi. Eva wa bolo gbe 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 marriage gha nọ. Ebede na, ọ na late rre. Ebede ne na late rre. Iye Kevin ọ guan vba nena. How far na? Abodi, long time. Ebede gha nọ na late rre. Kojo. Ọbo ta ye. Ẹ gha nọ, ẹ gha nọ. Oh. Ẹ wa ta mọ. Bless. But una drive ya dey. Una drive ya dey with that my, I was driving white car, that the motor ni vbe ẹghẹ ni. Baba se wẹ no kpọ kpa. That was the motor ni. Ba wi je. Ẹ na na gha khọ wẹ yẹn, ghi vbo yẹn, ghi vbo, we dey, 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 dey. I gha rrie meeting na, le meeting la evba ni. Thank you. Ye jere. Sweet, wẹ laghodu, du wa vbe nu ata mi Frank laghodu. It's okay, na ma kpẹlọ kẹrọ vbiẹ mama ye. Wa ya bọta, wa ya bọta o, avbe Kọ je ọbota, ọbọ khian je. I wa bẹghe gbe vbe odukhunmwu, I ma ya la. Jere mu ẹtore. Jere mu. Wẹ se. Ni mu ẹtore. Okay, na. Ọ ye vbe na ghe video ọkpa nẹ, Mami Blue. Egẹ ọkpa nọ gha rrọọ ghe yo, ne ọ wẹ ku gbẹtẹ, ne ọ wẹ ne ọ viẹ. 2001. Ọ wẹ ọnọna na, ọ wa yan odukhunmwu ghọghọ. Egbe kan mwẹ ne ọ do ya ro vbe agbọn ya. Egbe kan mwẹ kia, ọ ma miẹn kia ru. Kẹkẹ ko. Erriọ iran wẹ, wẹ ne iran ke, vbene ọnii wa mu ẹko nii vbe ọ ye egbe kan ya ro vbiẹ vbene uwẹ ya mose. U ma offend ẹre, ọ do ro vbiẹ wẹ. Wa ghe ọmwa ne agbọn, wẹ 37, ivie 40 years. Ẹmwẹ ọdẹ, ẹmwẹ ọmọ. Wa ya bọ owiẹ, wa bọ avan, wa bọ ota, wa bọ ẹghẹ ne ọ be vbene ẹghẹ khare. E Canada wẹ ye a? Ito wa nọ gbae. Kọ ye. Mommy Blue, you know me, no forget that side. Mommy Rita, mẹ gha zẹ gbe, gha zẹ. Okay, mẹ ma bun owa la vbọ wu na. Gha zẹ gbe. Wa gbe. Wa jere ye, iye Mary Edosi, iye Mary Edosi wu, uwẹ na saga iye Mary Edosi. Wa ma Ọ na jere, ma saga vbe de iye Mary Edosi wu. Iji. I gha gbe okhuo na, imẹ, e picture ra mẹ gualọ ya sample ẹre ya gbe. I, e picture ra, a rhie Becky blog. Facebook na, a rhie Becky blog, a rhie page Yeki. I ma eso dọ ya wa yo, ya mu vbe odọ. Ya wa mu. Iran wa wa nọ rinmwian ne ghe te ọ saga, ẹ rinmwian, ẹ rinmwian. Wẹ wa wọ mwẹ. Ghẹ, ọmọ Erha wẹ ọ patapata vbene ẹko bẹgbe. Iye mẹ kpataki, ọ na ya saga iye mẹ. O, iye, erha lẹ emwi, ọ de vbe oke na lobode. Osanobua. Ẹ i rre odẹ la sẹ evba. Iran wo ke imobọ irọdọ. Ọ gie ọ rrie dede. Igbe dia iran je. Iye mẹ, iye mwẹ, iye mwẹ gu kpokpo yọ ẹyẹn. I khama iye mwẹ ne ke odẹ ke gate ne wa mu ẹdẹ iguẹ ne wa rre gate evba, wa mu ẹyi iguẹ. Eba wa nọ guan. Eba wa nọ guan. Mommy Blue, wahala for dead body o. Eba wa nọ guan. Wa ya vbiẹ ẹse o, wa vbiẹ ẹse. Kọye. One love everybody. Ọbota. Wa la họn o. Abi, e passport ne Rita miẹn, irẹn ghi ya dera. Erha irẹn ghi ya dera. Wa vbe tuan, ne rhunmwuda na vbe ovbi oka. Mortuary passport, burial passport, ọ miẹn. Jesse baby for real. Precious men join her. E dey join her, dey insult me. Make una let me know. You don see why I dey find video since o. Make una let me know. If you join her, make I come insult am back, eh? I no be her mate. Precious Meg wẹ video vbe nọ dẹ. Ọ wu message irẹn wẹ ne irẹn gu ẹguan, wẹ irẹn gu ẹguan, wa wẹ face egbe. Mẹ dọ vbe nọ. Okay, ọ wẹ ma vbe, ọ wẹ ne ima vbe, Epotosa ọ face egbe. Ọ wẹ vbe Emotosa ọ face egbe, ọ wẹ Emotosa tẹ ẹmwẹ ne ọ rhiẹnrhiẹn, ẹ te gie yọ, ẹmwẹ ra tie ne a gie yọ. Ẹ ne uwa khama irẹn. Okay, ọ ma tie ẹbọ mẹ. Okay. Because iran gha gbẹn yọ wẹ nene emwi, nene emwi, nene emwi, ẹhẹn. Ẹ jẹ ke na wẹ ne I gie ẹdẹ ka gbe nẹ. Wa sẹ. Avbe viewers vbe comment ahọn. E viewers. Eso wa ba ta, maybe ọ ma ta ẹbọ wẹn ban, eso wa ba gbẹn yọ ọghọ ta ẹbọ wẹn. Iye mwẹ ne ọ ma ka like ẹre. U ma na ka ghẹ nẹ ghẹ ya answer, because iran ya wẹ the video. Because ọ wa wẹ video ya gbe sẹsẹ ye evba nẹ, ẹ na tama na wẹ, ẹ unu gba ne Iyeke a gha ta ẹmwẹ wẹ emwa na. I la ọ. Ya, ọ na kẹ mwẹ aro dukhun, ọ na do mu ẹmwẹ rre wẹ, ẹ wẹ ma tama na, wa gha divert matter na. You understand? Imẹ da nọ ọmwa. So, Emotosa na gha guan vbe odọ na ya gbe sẹsẹ, I khian like ẹre. Ẹ na tama ẹre na, I ma like ẹre, I ma ọnii ma eva gui. Ne vbe do wẹ a wẹ, iran eva ghi vbe nọ. I ma like ẹre. You understand? Ọsọnnọ mwẹ. I ma wẹ ne ẹ wọ sẹ, but I ma like ẹre. Wa rhie nọ ẹre nodẹ na, wa rhie lọ ẹre nodẹ, wa rhie lọ. I wẹ te imẹ wa ru owa na. Obọ di, ọ wa sẹtin, ọ wa sẹtin fua. Vbene obọ dẹ, Rita rhie obọ gha dee Meg, I na wẹ vbe ye. Ani wa gberra ya ki wa, na gha vbene Meg ya guan, Meg vbe a mu egbe sha, vbe a mu egbe wẹ anything no happen, no happen. But ọ ma tie ẹbọ. Ao, ọghe anything wẹ ne ọ happen, wẹ ne ọ happen, wẹ ne ghẹ rre ovbi mwẹ. Ọ gha tie ẹbọ mẹ, I ra dee do gbe, ma viọ aro da egbe. Ọnii emwi ne I tama rẹn. I ma like ẹre vberriọ nii. Fẹli, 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 iwe wa strong ye saga. Wa ma mwẹ baba, na una teach me o. Before kiss dey saga mẹ, saga mẹ, saga mẹ. A na lẹga mẹ. Iwe wa strong. A na lẹga mẹ o. Baba wey dey smile, ya wa gbe gbe gberra wa, eh. I go her house, eh. Ya wa gbe, wa gbe gberra wa. All the social media, if you can't beat them, you join them. You join them. Yẹn wẹ te irẹn mu mẹ ye ẹko wan, yẹn ma ghe te imẹ plan irẹn. Before you see monkey, monkey don see you. I ya rrọọ obọ rrọọ wẹ. Osanobua mwẹ. We full ground. We full ground. Ma rre emwa. Since appointment rrọọ nẹ, a gha follow owa na, ne mieke na, emwi ne a ya guan yọ ẹ. If you can't beat them, you join them. Na iran ma mwẹ ẹre. Fravite gha saga mẹ vbe ẹghẹ ne iran na ya wẹ peso yọ, wẹ na wẹ Osanobua, emwi ne ima rẹn dẹ ọkpa ma rẹn eva. Ya defend him now, now. Obọ ghi zẹ de Felicia, Felicia wẹ, Fravite la rẹ, ma got him. Wẹ, ma rẹn mwẹ. Ah, information ne ọ wa bu mwẹ a dee. Information ne ọ wa bu mwẹ a dee. Ẹmwẹ na vbe tama imẹ nọ, mẹ na vbe do ta. Mi de do confident wẹ, mi na vbe ye gay nẹ. Wẹ ma rẹn mwẹ gọ, egọ. Rapper wa, Mama Felicia, ọmọ ne ọ wa like Frankie nọ sha. Ọ na wa like Frankie nọ, right from the one. Emwi na ye, mẹ te vbe ya ru odọ, motosọ ya ru ọwẹ ebo da ya, iran na wa vbe mu aro da okhian mwẹ. That means, motosọ wa vbe ru ẹbo vba. Wẹ nọ ghe ya ye ẹbo ya motosọ gbe na gha la vbe live video. Wẹ nọ ghe ya ye ẹbo ya gbe na vbe, ọ ma wẹ dọtọ yẹn khin, ọ ma wẹ dọtọ yẹn khin. Wẹ nọ ya ye ẹbo ya gbele iran wa vbe hospital nọ la ọ. Yọ, yọ, ma khian dọtọ. E dọtọ, a ni ka vbe tie ẹbo. Ito ghi mọ, de ti yọ wu ya ghọghọ gbe. Ọ ye vbe ra mẹ ye akugbe. Abi? Erha ni ma gbe. Kakabọ. Erha ni ma sẹ ye na. Ọ ye vbe ra mẹ ye. Udẹghe emwi ne ta, udẹghe emwi ne ta. Wa wo ghi ta, wa dẹghe ẹre. Ẹghẹ ne ọ na arrest ọtẹn ẹghẹ ni, erha na rre police station. Erha gha gu, erha gha gu avbe etiẹn gu na gha gu, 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 wọ si nonsense na rre. Wọ si na rre, wọ si nonsense na rre. Avbe etiẹn ne ọ ya threaten mwẹ vbe live video, avbe cultist vbe ojagbọn jẹ emwi ne oroka. Ọnii wa ya threaten ẹvbo. Sokpan ima ya guọghọ owa. A ma vian lele ne cultist. Wa ya ma bẹghe owa ne iran guọghọ vbe na be nodẹ. Wẹ ne iran ghẹ gbe nẹ worry, wẹ dede worry. A ma vian la ọ. Ma ni na correct man. Vbene unu wa ya ghe moto sọ gu rhunmwuda nọ, vbene ra wu na wa miẹn anybody nọ sympathize with ẹ. Mẹ ma deghẹ wa na saga ẹ, mẹ ma ẹghẹ ọmwa wu. Mẹ ma te hẹ. Ọ lẹ ti wẹ dẹgbe wẹ mẹ ke ya na vbe a ta ladian vbe oka. Iye dẹgbe, iye, emwa bu ne iran wa wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ọ lẹ ti wu 43, erha wu 45. Esther na rre iku 47. Oh God. On the best, on the first stage, a stage iku. Ọsua dole wẹ donation nẹ wẹ na donate ne irẹn ghe rre irẹn wu. Ọ nọ gu irẹn rrie doctor, rrie irẹn winna winna eva, rrie irẹn mwẹ moto, rrie irẹn wọ nọ na. Ọ wa ne donation nẹ ba ban na. Yọ nọ sẹ ke e Puma to bus, bus to bus. Ọ na gu irẹn mwẹ moto. Wa ma rẹn ọtẹn mwẹ ni, ọ ghi fian yan egbe. Iwe iye, a mu iye mu, a mu iye mu cellophane ne ọ rhuan. Especially a na do dukpọn ni iye. Esi ne ọ rre obọ many years, ọ ma ti dukpọn ni iye. Baba wey dey smile, ọ ma dẹghe picture, photo shoot ni a mu erha vbe iye. Vbene a ye be paint picture ni so, ọ ma dẹghe emwi ne iran gha ye vbo. Okhuo ni vbe diọn ọmwa ne iran rhie evbare. Iran rhie evbare agbọn. Ehia, vbene erha imẹ ye, vbene ọ sẹ erha mwẹ kakaka, erha mwẹ wa ye ke gbe ọvbokhan. Ọkpẹ na, ọ na vbe ye kakaka, ọ vbe fresh. Wa te mata. Ọ na sọrọ nọ ye kakaka, ọ vbe fresh. Erha mwẹ hiọn ma nẹ sha na. Watch out for me, guys. They don't Ẹdo wẹ nọ lo, ẹ nọ gue ya lo. Ma deghẹ vbene imẹ ye. Please. 10 children imẹ biẹ, mẹ ọkpa kan rre ẹvbo. Erha imẹ wa, igho fo obọ, eh. Wa danmwehọ, wẹ mi la ye dẹ. Emọtosọ, emọtosọ, ọmwa ne emwi da nọ, wa ma miẹn uwọnmwẹ ikpogi ne ọ le vbe ẹdẹrẹ, ọ ma sẹtin sofi gbẹn yọ. Ọmwa ne emwi da nọ, ẹ vbe gua vbe le evbare vberriọ. Wẹ miẹn wẹ ọ viọ evbare ye vbe table. Ọ ye na rhie evbare ne kita. Ọ giagia tikẹ, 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 tikẹ. Ukpekia. Ọ ma ti vbe dẹ. Ọ te vbe bo wa ẹre nẹ. Ọ ma bọ ẹfo na. Mama, wẹ deghẹ nene uwa. No, ọ gha viẹ ladian, mu ladian vbe social media na, wa sẹ nẹ. Iran wẹ sa. Eo, iye mwẹ o. Abi? Ọ ma bọ ẹfo. Ẹghẹ na, ọ ma rre, iye. Agbọn na rre, a na wa vbe a rre compliment nẹ na, iya, mu ladian na. Ọ ma bọ ẹfo, mama. Owa ni, owa ni, owa ni ne uwẹ miẹn ni igho ne ọ ye la owa ni, million, million ye nọ, ọ ma bọ ẹfo. Iye mwẹ o. Ọ ya, abi ọ ma ya, ẹmwẹ uwa ni, wa la wowo, wa gu mwẹ te ẹmwẹ uwa ni. Wa gu mwẹ te ẹvbo owa ne irẹn do gbe otọ vbe, wa la ghughu. Picture nọ rre, picture rẹ yẹn do mu ladian tẹ. Wa gu mwẹ gbe otọ vbe, wa gu mwẹ gbe otọ vbe, wa gu mwẹ gbe otọ vbe. Wẹ ma wẹ te uwa saga Mama Felicia, wẹ wa bring table, ah. Ẹmwẹ burial ma ta na, vbe ima ya wẹ burial ghe ra, ima ta na, vbene ima ya gbe ẹvbo ye ẹkun, iran wẹ 100,000 vbe ẹvbo ọkpa. La iyobi igho, iyobi igho, vbene ọ ya miẹn igho ya dẹ ẹvbo, ima ta na, wa sẹ odọ ni rae. Ovbi ẹvbo wa hia dẹ 100,000. Ẹhẹn, udẹghe nọ. Emwi ya ghan nẹ. Ẹwẹ a sẹ 300,000 nẹ, ẹwẹ nọ gele kpọlọ. Ẹwẹ ne egbe ọkhọ. Ini igho ọkhọkhọ ne uwa na dẹ vbe 100,000. Emwi ya ghan nẹ. Vbe ya wẹ burial ghi ye vbe 5 years ago, ne igho ba dẹ vbe la obọ bi 350. 6 years, ayo ba, ayo obọ biẹ, a ba wẹ ghẹ la. Emẹlumẹlu vbe ẹghẹ na, emẹlumẹlu ọre 1.6, 1.3. Emẹtọsẹ ẹ danmwẹ, ẹ miẹn ọvbe. Ẹ nene, ẹ melu nẹ nọ. Ẹghẹ ne ọ na lele Ijore ni, e fancy Ijore te vbe a, i boost ẹre ni igho nẹ. Ko mama. Ko je. Na na ye dede miẹn. Ẹwe vbe ẹvbo ne vbe ẹghẹ na, ẹn? In case erha na wu, di iyuẹ na wu, do wa họn wa rhie address, ọ wẹ wẹ o nẹ. Inigho. Because mẹ dẹ wẹ vbe December I na gbe nẹ, ne I je vbe na ya levba. Inigho. Ẹn? Inigho nọ. 150. Ọni o, emọtota a miẹn ọni. December wẹ na dẹ, January mẹ na dẹ wẹ. E December wẹ na dẹ wẹ, January mẹ ya dẹ wẹ. Mama Felicia, wẹ wa ni yo wa vbe January ni, eh? Igho ne uwa ya dẹ vbe January, ẹre ọ ghi a rre vbe February. Wa bẹghe vbene emwi ya ye egbe ya ka egbe hẹ vbe uwu evba. Emwi ne uwẹ dẹ vbe 20,000 vbe January, e February na wa la 40 something thousand. Ẹ ne ma ma ta na, ẹwẹ ne uwẹ dẹ ni, wẹ i miẹn ẹdẹ 200,000 kọ. Ẹghẹ ne iran na wa ta ni ghẹ efu ẹghan o, efu ẹghan o, efu ẹghan. A ma sẹtin de emwi vbe Ẹdo. Wẹ, depends the time ẹghẹ ne u ya yo. Wẹ December ni, a ye emwi ẹn gie January. Cause emwi kpa khian ru, emwi must to ghan. Ẹhẹn. Imẹ ta na mama, after a ghi wu, December a ghi wu nẹ, emwi ya ghan. Emwi ya ghan, imẹ ta mu wẹ na. A ghi wu December. January emwi ghan, be te emwi o. Wa ta.